Baik hadirin, langsung saja kami panggilkan para penabuh dari Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, DGL Provinsi Bali, Puri untuk dapat menempati tempat yang telah ditentukan. Untuk itu disilakan. Ngetes, ngetes, nah, ngetes. Bisa enggak? Ya sih. Kalau di YouTube sih gitu. YouTube. Hah? Hadirin, terimalah salam hormat dari penabuh Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas DGL Provinsi Bali. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan penampilan Drama Gong Lawas Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas DGL Provinsi Bali di bawah pimpinan Anak Agung Gede Oka Aryana dengan judul Sanan Tuak. Dikisahkan seorang Raja Surya Kencana yang sangat lalim dan kebijakannya dapat dikendalikan oleh Ki Patih Agung. Setiap orang puri yang mengetahui siasat jahatnya itu harus disingkirkan, seperti I Patih Werda dan Ki Dukuh Tanggun Titi. Dengan perbuatan orang-orang istana, pemuda-pemuda desa Pegatepan menghimpun diri bahwa I Made Karuna dan Luh Santi mengadakan sayembara dengan bantang arti Sanan Tuak, pemberian almarhum Ki Dukuh Tanggun Titi. Dengan berbekal sanan tuak, I Made Karuna memberontak ke puri dan kejahatan Patih Agung dapat dimusnahkan. Setelah situasi kondusif, I Made Karuna dengan Luh Santi melangsungkan pernikahan. Hadirin yang berbahagia, langsung saja kita saksikan bersama persembahan Sanan Tuak dari Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas DGL Provinsi Bali. Selamat menyaksikan. Rame sih. Apa mau tentang orang lipi ini kan? Aduh. Kaget. Orang dari sini terus. Ida dané para pamiarsa sané kusumayang titiang. Pinaka atur arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjali titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Angayu bagia atur titiang. Sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, para pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda Sanan Tuak. Sanan Tuak. Sanan Tuak. Pangrabdan kali semah Semara. Merta matemah wisia. Sukla suci sinengguh cemer. Bahisa ngemasin lampus. Pamiarsa sané kusumayang titiang. Lampah titiang tan péndah hamanda anarong sasih. Mangda sida ngawé kulangunan. Duaning punika, mageng yukti pangaptin titiang nunas parawarah majeng ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sasuluh nglantur pamargi titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi wastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Betara Betari sinamian. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Ping kalih para semeton sareng sami. Sida ngemangin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. halaman Polda. Wah kedondong di asrama. Saya bangga dengan Anda berbondong-bondong nonton drama. Duaning sampun kayun nonton drama, titiang doakan Iratu sinareng sami kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Balayu. Mogi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Khusus sane lanang rahayu lan rahajeng, yen layu gae pang kenceng. Aduh, menawi Ratu Ida Danen titiang, suryan titiang, Gustin titiang, ten tatas ring sikian titiang, udiang jelemane ta ada di lawas. Titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semilik Iti Dumli Telolet. Pengeng Ratu Ida Danen titiang sareng sami ngayunin adan titiang. Perkenalkan, tumben to titiang kecunduk to. Wih, Dewa Ratu liang atine. Wala ngelah nyama besik. Eh, kewasan. Iya, ci apel nih, Bol. Eh, eh, aduh. Adeng-adeng terus, adeng-adeng terus. Nganu, klinget terus. Adeng-adeng terus. Eh, adeng-adeng terus. Nyan nyungkling. Aja, Ci. Ci dadi cang. Ci nyak dadi cang. Sing. Maksud ci? Ci dadi cang. Cang dadi ci, itu pernah ci. Sing. Mon? Ci dadi cang. Cang dadi ci. Sing. Mon? Yen ci dadi cang, cang kan dadi ci. Ci pun dadi cang. Cang, aduh, terus ci ken cang. Eh, tolih, iraga di Desa Pegatepan nih. Oh. Asri gumi, asri. Eh, iya alih dini di Pegatepan. Cek bersih kedas. Nih, beh, masyarakat dini paham arti lingkungan hidup. Peduli ke lingkungan. Sing ada nak bani ngentungan lulu dini. Oh, nih di belakang itu sing ada lu. Apa buin tas plastik? Plastik sing ada. Ah, cang man tugas ken Pak Klian. Pak Klian. Majalan di sisi-sisi tukade. Yen ada nak bani ngentungan lulu, potret cang, lapor cang. Potret. Ah. Yen bo kedas gumi, kedas desa iraga, nyen ngelah. Artinya penyidang raga bersih di lingkungan, tanpa mengotori desa lain. Ah, gitu, weh. Luung masih pepinah, cie. Maksud ini enak-enak raga ngenduh lulu, dari tebenan. Nampak dong itu sing bener gitu. Desa lain nampak dong. Iya. Benyah desa anake aku. Dalam masih sing itu yo. Ini boleh cang masang dilarang buang sampah di kali. Oh. Ini uli puan kok biyen ada nak ngentung lulu kengken nih. Hah? Ujang cang takonin. Sing ya gitu, mati ya. Ci pengejang. Cang ngae spanduk dilarang buang sampah di kali. Oh, itu iya, Ci. Oh, bos tertib nih, abang jani aja. Jani jo. Uli gas puan nih, bos biyen ada nak ngentung lulu. Kok cang sing nawang, untuk pikir ada. Eh, adik. Baking tung deh. Lah, kengken to. Adik kae to. Kengken to. Oh. Ini bos spanduk, cang. Adi ilang sampah nih. Hah? Ci bola kae nih. Sing, itu nak cang luung, liang luung kena cang masih. Ci kan ngejangin dilarang buang sampah di kali. Ane ngebes tulisan sampahnya. Ya. Uli, weh. Dé. Nah, kéné unduké di tukang, di samping tukangé kan ci ngejang. Dilarang buang sampah di kali. Begitu nak bebersih ditu jeg liu lantas anak teka mak matunangan kemo. Begitu. Cewek cowok, cewek cowok itu bedi pedang-pedangé, pedang pasang cangé, kebesang, sek, enak. Dilarang buang di kali. Artiné sing dadi ngeromah. Artiné cang peduli kén lingkungan to, sing dadi buang di sana. Oh, ini misi. Oh. To, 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 Bu, wék cang itu, wék cang. Nah. Dia mesti jak merusak lingkungan sih. Sing merusak lingkungan. Nggih. Mungkin tuh, Dé. Béh. Nak kéngkén unduké. Adi lén sebeng Madé. Ageté sing dadi alih, alih. Lacuré sing dadi ban melidin, Beli. Adi, adnang bangun malu nak Madé kéngkén lah. Sing sempat kenai. Heeh. Madagang tuak mara di peken. Cang bumbungé madérék, wah. Kalain ngalih pelanggané né beli tuak sesai. Kalain ngalih ané beli tuak, ngalih tuak. Yén uli ngija kadén kuluk makerah di samping bumbungé. Banyak témboh konyang tuaké. Lén tuak ben nganggeh, kekuciang. Aduh, Madé Karuna, wéh. Jak suud madagang tuak, jak beli angkal suud madagang tuak. Nah, beli masih bilang madagang tuak. Pidan saja madagang tuak, jak terus amun tu. Menjani madagang apa beli? Madagang bagian sayur. Sayur apa? Sayur tuung, timun. Wih, ibu-ibu magarak. Tawang timun beli lusuh-lusuh, gedé-gedé, aéng magarang ibu ada ngalih timun cang, eh. Wah. Menjadi. Jadi suud ini nah. Beli. Saya matakon, matakon malu. Adi beli kulik suud madagang tuak kéngkén. Ini unduké. Beli kan Madé ngulin di tén kangin tu beli urin ngirisin tuak Madé. Tu punya jaka ni pakai kangin tu. Begitu malu menik beli ke jaka, eh. Oh. Wih, déwa ratu yén tabuan sirah gedé saja. Yén bani ke tabuan, Pak. Itu. Tabuan sirah gedé saja. Oh. Ya, tuun beli. Oh, pang sing gancel. Oh, nyemak sangkek. Oh. Sangkek, Cai Bang. Sing gancel beli. Pit, di jaman man, masa sabukan dulu kini. Amun tu galak tabuan sirah, sing gancel beli. Sing. Adi sing, adi. Ya sing ngerti, tabuan sirah gedé. Ah. Beli tuun, beli lijak. Ah. Nyemak sangkek. Ah. Sangkek, Cai Bang beli. Sing nyangkek tabuan. Wah, sangkek, Cai Bang beli. Sangkek. Oke, itu pe digalang-galang beli. Nah, sangkek, Cai Bang beli, sang ujang beli gencar tabuan. Adi, tabuan cang biasa ngamah tabuan. Hah? Wis omong, Cipel. Tabuan, ngamah tabuan kikih nyuh. Oh? Kikih nyuh ada pesan. Terus sing pesan tabuan, terus sing ngamah tabuan di nyuh itu. Eh, sombong sih. Nah, suruh ngamah tabuan. Engké itu. Jadi, kéngkén ben makan nama lu. Ini cang lah, kamera. Ini, engké itu. Madagang tuak, jak pragat pocol. Jak pocol. Oh. Pragat pocol, mati madagang tuak. Engké itu. Ajak modem keriang. Nak matanglet dan kalin. Si orang ajak beli. On bayu teka li peken. Matento dan nak matanglet ah. Adi je. Jadi kan gaya apa cuma? Nah, madagang tuak, pragat pocol. Jadi lupa. Iya. Zaman tugas nih botek-botek nak nyén ngedong-ngedong lulu cang mau botek. Ah. Wih, apa gunanya itu? Engké. Kamera cang nih luar biasa. Luung kamera cang. Tetamian kak cang nih. Terus satu kan luung. Iya. Apa buktin kamera ci luung? Dadong cang nih sebuah bawah giginé potrék cang. Oh. Para afdalnya renggah giginé. Dadong cié. Ah. Mara potrék renggah gigi sing bisa ngeliat tau. Coba cang sing nawang gégén cang hebat ini. Tuna cang mau pakaian ke pura, oh, jegég. Oh. Mara foto cang, oh, afdal cang, jak melalung ya. Ah. Luung san kamera cié. Sing ja tukang foto ni dua. Kotak ni luung ni. Ni kawala kéné dia raos-raos kan. Nah, buktian ni. Nah, ci. Ci nak foto. Iya, mau foto. Ci cang, cang malu nah, nah, buktian. Cang kan mau foto, kéngké ya goban cang. Setengah badan, setengah badan, betul, Bli. Ini setengah badan. Setengah badan. Oh, sing. Kerumunan. Awak né kan foto cang, muané jelék soalné. Wis, ngomong. Nah, nah. Nah, nah, di mundur kan, nah, mundur kan. Satu, dua, tiga. Wih, pasti lung, pasti lung. Ah, foto. Wah. Langsung nih. Oh, langsung jadi. Langsung jadi. Bikin, bikin modél tuh. Wih, wih, makelo prosesnya. Oh, dan cara Polaroid nih. Oh, oh, ini ada di sini. Wah! Anjing gitu. Nih, soléh dia. Ih. Tuh, madan. Nih, diproses 50 tahun yang lalu nih. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Uli bojog, mara ci dadi manusia. Eh, lu nyacat. Cang matakon kén ci, yén ci nuju ngirisin tuak di samping abing itu, nepukin bojog, ngaba bedil, kéngkénang bojogé? Tembak, cang. Ujang tembak. Bentuk. Sing ci nembak. Ujang sing. Bojogé nembak ci. Ujang bojog nembak. Tingwang pedakon cangé. Ci nepukin bojog. Oh. Di sisin abingé ngaba bedil. Bojogé ngaba bedil, cang ci nembak. Kada cang, cang ngaba bedil. Iya, iya, potret, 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 cepot. Itu, itu. Oke. Jelék kalau saya mau potret itu. Oh, oh. Ini Madé lah kalau potret. Nah. Jadi hasil foto Madé. Masuk, masuk. Pasti lu. Kéngkén hasilné tuh, Bang? Ih, adi soléh, adi. Adi cenik. Aduh. Cang sing ngerti kan kamera cang né kok bisa diproses 50 tahun yang lalu, nah. Oh, ané gida. Waktu dari bayi. Madé cenik. Di bayi. Oh, ané cenik kan misi tabia krinyi. Oh. Jani pun tabia lombok isi. Oke, tuh. Oh. Eh, Li. Engké. Langsung ngeramang bapotret malu nini, kena gaya apa nih? Nah, jani. Iya, oh, lali gaé. Lo hitungan, Kol. Jani kéné nah. Hah? Jani yén terus Madé ajak Beli madagang tuak. Ekonomi semakin sulit. Oh. Jani ci saget ngelah idé kéngkén. Ija ngalih gaé. Ke kota ngalih gaé jani. Hah? Ke kota? Ke kota ngalih gaé. Ya oleh kéné. Engkén. Dia ngawang-ngawang ngeraos di kota. Iraga muit uling di penepi siring, dini di Désa Pegatepan, pang bisa bener ngeraos ané alus. Oh, mamunyi alus. Oh, pang nawang soal singgih basa. Beli sing ngramang, sing ngramang mamunyi alus. Dah. Né jelema soléh. Dah, jelema soléh. Wih, nama kéweh, kéweh beli mamunyi alus, kar mai kéweh, kemo kéweh. Mawinan melajah malu. Oh, melajah. Nah, kenapa? Guminé né sing ja cara alun-alun, hah? Kadén beli asah guminé dini. Oké. Guminé ada tegeh, ada lebah, ada pangkung, ada abing, ada bukit. Eh, beli yén pelengan melajah mabasa alus sing kanti melajah. Dasar ada patuangan mamunyi ngajak anak. Beli mau bisa, cang mau bisa, Kol. Kan né sing tes ya, tes ya. Yén ngaku tuak basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Oh, kan yén betekan batis? Waregan cokor. Nih, bayangin, Bu. Ada naluh mabasa alus. Naluh, ada. Bukan nih, Bu. Ibi wajib né dangin pangkung tuh. Ané dangin pangkung kan nyilih arit mai ka pondok. Oh, ibi. Ah. Ya kan, ya? Ah, boleh silih arité anggo ngalih saang gitu. Begitu cicing cang galak. Oh? Lah, damang, aduh, Déwa Aji, anak kuluk titiangé kantun madué ukud. Nih, dong dayané, Bu. Tuh, Bu, ya. Pernah kadang raos sendiri tuh. Madué ukud, Mak. Sering pisan, asun titiangé Brahmantio. Kadi kuluk. Galak, galak, galak. Galak, galak, ya, yén kuluk galak, galak. Lah panak, lah panak. Lah panak kan ngalih. Ngalih. Melali. Melancaran. Yén nyonyo. Susu. Anak. Cenik melali nyunyung. Anak cenik, anak alit melancaran susu. Dija diunduk. Tuh. Anak alit nak cenik. Oh. Nak cenik anak alit. Oh. Melali kan melancaran. Melancaran. Nyunyung kan susu. Susu. Anak alit melancaran susu. Tuh, tuh. Kadang bener tuh, kadang bener. Sing, sing, ijane plé. Sing sembarangan, sing nak kéné tuh. Biar bisa kita menempatkan kata-kata yang Bang, Bang, ya, limba Bang, contoh ya, Bang Nawang. Nih, yén umpama jang Nawang ngeraos di kota, katudiang ibu nih, ada nak kar melanjanin. Oh, perlu lah. Orang aja. Perlu bahasa halus nah. Karena bahasa halus tuh menyejukkan. Oh, contohnya Bang Cang nih. Nah, upamané ci jumah lu mah, oh, jumah. Jumah ci di lingkungan ci. Oh, di keluarga Cang. Nah. Ini apa nak ci ya? Po, bapa bo ngelek-lek. Wih, panas pasang Cang ya tahu. Nah, begitu jadi, po, bapa sampun ngajeng. Wih. Mana yang lebih indah didengar oleh telinga cia? Ya, bapa sampun ngajeng lah. Loh, masa bapa ngelek-lek? Kalau biasa raga ngomong halus di lingkungan keluarga gén, itu sejuk dan ini keluarga. Oke, oke, itu. Oh, nah, belikan melajah nih. Melajah malu. Saja betul, dagang tuak suun. Dagang suun. Oh, jadi ke kota. Ke kota, gaya apa nih pangseken? Nah. Tuh. Kéké gini, gini, ini perlu. Dia bué beli mengalih. Jegég sekadi bulan, dija buin beli mengalih. Kulit kuning gading. Nah, yén amun to, lan jumah tukang bén melajah genyek. Oh. Melajah bahasa halus, bahasa halus. Melajah magenyékan. Bang lah kok bisa. Sejak pun to dengsap. Iraga lakar madagang ke kota ngalih déwasa tunasan kan anak. Ngalih kala luang. Bén pidan ja luang waktu. Itu ke kota. Sing itu. Engkén. Yén lakar madagangan, alih déwasa pang nepek rainan soma ripak. Soma ripak. Ah. Lan, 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 lan. Cocok, cocok, lan. Sing sarat kayun gelahné jani lakar mawirasa. Pang sida sumakan gelah reraosan kelawan ngragan gending. Yén diamuné rasa baktin bibine kapining. Saéling gelah, uli gelah maraga alit kanti gelah duur buka jani. Bibi setata satia ada di ajeng gelah. Ngiringang sapamargan gelah. Kéto masih pamargan Ida Anaké Lingsir ibun gelah. Kéto masih linggih Ida Beli Agung. Ratu Déwa Agung Gusti. Sangkaning titiang dados pangiwan. Gelah suba duur. Ilok gelah. Bakal tangan dogén kén beli. Mai baru. Bibi pas bahasa. Yén ngudu keseken raos gelah. Ritatkala lakar ngiring ati. Sing matur marep gelah. Pas marep pisan itu diamén gedong. Saget suba dini. Sing Marasa makesiab, Li. Disubané ningeh raos adiné buka kéto. Dados? Tung mara jani disubané beli truna, I Déwa Bajang. Metu lah ati. Nah, ingetang né suba liwat. Dugas njenik kéngkén sing dadi. Sirep bareng-bareng, mapalianan bareng-bareng. Yén disirep dikéngkéné beli duuran. I Déwa masih duuran. Iya, saja. Beli Agung. Yéning nika raosang beli ten daweg titiang kantun alit, beli naler kantun alit. Men mangkin titiang sampun bajang, beli sampun truni, mrika mriki beli nututin titiang, nyalit manah titiang ring ipun i panjak, beli. Oh. Ulian do Déwa ngelah ati mreken. Beli nang laksana buka kéné, beli mula sangkaning sayang marep tekené. Samaliha ngeman baos I Déwa sareng ibu. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kadi runtuh wecanan beli ring sikian titiang gumanti madaging pisan. Duaning titiang sareng beli gumanti wantah kembar buncing. Saking alit ngantos duur mangdané prasida sareng-sareng ngiringang beliné. Tuh pemawanan beli sing sida kesah mlaudén. Kadi sepité beli. Yéning beli kaon pun, titiang naler mangda nyarengin angan beliné. Dibecikin naler, titiang mangda prasida nyarengin linggih beliné tiang. Pang kéto suba cening. Yén suba nyak bareng-bareng, pasti I Déwa lakar mabarung. Ai, Bibi. Mamitang lugra matur sisip titiang. Nunas lugra matur sisip titiang. Cening Bagus, kéto masih Cening Ayu. Putran ibu sayang maka rua. Disubané pada tlektekang ibu di pelengan jani. I Déwa suba maraga duur, bajang truna. Apa buin bisa sané Déwa manyama braya. Makana wirasa buka yén ini tepukin ibu pakedék pakenyung. Asihku masih selunglung sabayantaka. Rasa suarga sekala né rasayang ibu. Ratu Ibu Agung. Bes banget gumanti ibu pacang ngemikang sikian titiang sareng Ida I Beli. Wénten titiang duur kadi mangkin ngiringang Ida I Beli. Gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang luih ring sikian titiang sareng kalih. Nawegang matur sisip titiang. Risampun titiang sida napak sareng kalih. Nedunin sikian titiang menawi wénten wacana sing Sadurung ibu pacang ngruntuhang wacana, kadi atur Ida I Beliné wau. Wénten gumanti sané tunasang titiang. Kéwanten Ibu sampunang iwang penampén, nggih. Sing kéngkén, apa lakar takonang I Déwa? Apa? Kadi atur Ida Beliné sané wau patut. Baos I Beli naler ring sikian titiang né wau. Gumanti wantah Ida Beli sayang ring titiang. Malih sikin, Ida Beli gumanti wantah ngemban lapung wecanan ibuné ring linggih Ida Beli. Kawiaktiané niki nak sapunapi? Doning titiang rumasa ring pangkudan kadi baosé sané wau. Titiang sampun bajang. Ratu Déwagung Istri, sampunang runtuh pawecana sapunika ring Ida Anaké Lingsir. Angen manah titiang, Ratu. Yéning dados pinglungsur titiang, sampunang pisan minayang asih katawedanan Ida Anaké Lingsir. Yén éling ring panugur Cokor I Déwa dukin uning. Minayang mawecana, Ratu Déwagung. Nawegang matur sisip titiang. Risampun wénten atur yadi kadi sapunika. Dados tata wedana duéné masiosan pisan. Samaliha sedih kingking ton titiang. Cening bagus. Itu pasti cening. Titiang. Ibu sing mapisalah kapining I Déwa Pakarwa. Apané jani suba Né pinaka saksi sekala sing ja lén. Dua panyeroan I Déwané. Uling nu barak nu masangkil kojong I Déwa. Kemu mai laplap luplup ibu nyelametang anaké buka I Déwa pang nuju I Déwa maurip buka jani. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duké nguni titiang ngiring Ida Anaké Lingsir. Ida ipun Palungguh Cokor I Déwa, ngeman Ida Rakan Cokor I Déwa. Titiang nyangkil sugra titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa sedih kingking Palungguh Cokor I Déwa ring tengahing margi. Sapunapi kobet kayun Anaké Lingsir, Ratu Déwagung? Sakit atin ibuné kaliwatné. Kanti kayang jani ibu sing ngidang lakar ngilangang ban kéngkén unduké né malu. Kanti ajin I Déwané ngepasan paladra malinggih kadi rasa di tuduran telu. Ratu Déwagung, éling-élingang kayun Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun lintang bangayang. Mangkin anaké alit-alit sampun pada duur. Nika mangkin suryaning Ratu Déwagung. Sampunang kantun sedih, sampunang titiang lungsur Ratu Déwagung Lingsir. Yén sing té ada masih panjak-panjak dini di Bukit Seni. Iya, dia dapat teluan nu panjak I Déwané kéwala baktiné kapining puri Bukit Seniné sing mandohné. Apan ibu suéca kapining panjak. Panjaké maka makejang bakti kapining ibu. Dia pang tawang. Matur, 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 matur. Gumi Bukit Seniné kajarah kapining Prabu Surya Kencana. Kantos mangkin ibu nggih. Apa mawinan ibu ngorahin belin I Déwané pang sida ngemit ragan I Déwané? Bibi, nang tletakang putrane. Yén amoné nak jegég. Kéwala yén Ida kapitawang kapining Prabu Surya Kencanané. Méméhan I Déwané lakar dotang. Sing ponang. Indah santuk sampun, sampun Ratu Déwagung. Iya. Ampurayang pisan sikian titiang. Wit sangkaning meled pisan manah titiang mangdané uning kawiaktian. Pangastu ibu nyungkan kayun malih kadi mangkin ibu. Dijadi kéné sebenarnya. Apan I Déwa suba pada duur, kéngkén ya ban jani ngayun. Tulungin ibu. Pang sida ngelimbak panjak-panjak I Déwané dini. Pang sing kanti jani wah peteluan I Déwa ngelah panjak. Kema tedun I Déwa ka jaba puri. Yén nawang ka di jaba puri, pamekas I Déwa nak suba truna ragan I Déwané. Ditu nyen I Déwa matetagon, ngidi olas. Aliang ragané timpal. Kéto masih I Déwa. Ngidi olas ragané. Nawegang matur sisip titiang. Risampun titiang miragiang. Napi mawinan? Séda acin titiang duké nguni sangkaning Prabu Surya Kencana. Benar, Jani. Nggih, duaning titiang sampun raga duur kadi mangkin. Samalih ibu sampun ngicén titiang galah nunas saja. Nelebang sané kabaos aji sastra. Utamanipun aji danurdara, aji peperangan. Nika sané sampun sandang becik pisan titiang. Jagi makutin kawisésan Surya Kencana kadi sapunika. Ibu geras titiang pesan. Tur maning suksema ibuné, kéto masih bibi. Setondén putran gelah tedun ka jaba puri, dabdabang indik upakara, rastiti bakti lan di pamrajan, pang sida labda karya sidaning don pamanggih Déwa. Inggih, inggih, bagian titiang. Gitu. Ayo sini ke puri. Suksma, Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami jeg alih tiang hubungi www.topok.com.ug.kali. Tingalih gratis Ida Dané sing perlu mayah santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos yang kadang sing niki itu ada ya tunas. Sing ya daga ya adih kan ibuné. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih niki. Nunas tepuk tangan sareng sami. Ah, pati makejang demen sugih masyarakat ini. Tapi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan, peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat, nyidang iraga ngrejeki. Sampun polih rejeki, anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa yadnya, manusa yadnya, buta yadnya, resi yadnya, manusa yadnya. Né élingang ngalih drama. Napi jadi karya nyak ngotorin lugulane ngabén peroras ngantén ket tumlesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawin titiang aturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit yang san liu kéweh gitu mah. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ya gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, jeg gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong kan beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu aja kopi. Konen liwat gagal nyebrang. Nah, nika mawinan Sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun séhat, iraga ngidang ngrereh karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak séhat, ajak makejang, makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, ida dané, tiang ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, ramai aja kedékang raga. Nah, kedék balik kok lu. Ah, mara seken. Sing irit ida dané. Nyaka banyol ja kedékang raga, karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé, ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ke Bangli apa? Ke Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga. Lung, ulian HP iraga buduh. Tiang ada timpal, iya né, Lir. Bu OTW. Tapi kepanjangan OTW. On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bu majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu, Sasat. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Ada. Sing kenyem cilir. Wih, inggih. Dharma wacana cilir. Ah, adi dharma wacana. Men to. Menghibur ida dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa ida dané ini nonton drama kok. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus urip ci tepuk tangan. Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma jero bendésa. Mara nengok jero bendésa. Men saja luan kén bendésa tutur ci. Aja cang héran benekin ci. Adi héran. Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yang cara cang papat liun penyakit. Apa sih? Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Empat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Kulenan, krék, kudis itu penyakit lacur. Bo cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, ya, meli salep kan bo sing ngidang lacur betul. Woi. Méh. Pantes kulenan ya gedé, sakal goban sini bo tiga dua satu. Apa dia? Kelutuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Wih. Itu penyakit sugih tuh. Sugih. Cang, kemudian cilir. Engkén. Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi gitu. Bangka bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan bo sugih. Ah, adi cang orang ci mati. Aja jati nyaman di cang sugih niki ring Bangli. Umah agén matingkat telu. Benar. Ci duur umah tabuan. Téné kali sasuan. Bin. Tén Maceleng tu ya pules. Bercampur ci. Aja nih. Dia ngawak. Engkén. Cang sing ya ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini. Nyén melinggih. Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin. Yo, cang dadi sadat sing kayun Betara melinggih. Adi gitu. Ijo magisangan. Mesrat-serot. Yén ada hujan. Oh. Satus pindo kena nih. Buat awang. Satus pindo. Satus pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, ini apa ciri-cirinya meripet nih? Adi gitu. Kudu sing pang ci idup. Sing ja gitu. Men. Pedalem cang kudu nih. Kéngkén nih. Sing ja cang pripit. Men. Majemu kudu ijo nih lengkap. Tangkal sapa cang irit. Masana saset. Oh. Kecrit dah saset bisa minggu angon cang. Walau sabun cang liunya. Adi gitu. Mau cang misi di model. Oh, jani umpama yén penyakit hobi apa tuh? Bah, kencing manis tuh. Adi kencing manis? Asal ada nak kencing manis penyakit hobi tuh. Engkén tuh. Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi itu kencing manis tuh. Oh, Yan penyakit setia apa tuh? Ada. Itu madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelnya kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Ya, ben dini ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sipilis ada nih. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang metakon kén ci yén kéné. Bagian cang sing wani, cang. Adi sing wani, cuma bangkiangin sing dadi, cang. Johan lima. Magenep-genep orang cang gitu. Kayak konsentrasi cang buyar. Cing, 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 cing. Yo, yo. Nangge, cing. Oh, iya, udah, Pok. Wih. Cang nak apa penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nah wancang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né langsung nén kungkung nén. Wah, né madan Badu Akik pican Betara Rajapati lawan cing. Oh, pican Rajapati tuh. Manik Banyu. Manik Banyu. Manik kan Manik Banyu. Iya, manik nyalang. Ini. Mangkon kubu kucit. Engkén. Ini ida dané makejang kubu kucit. Oh. Ini tunas bangsané bang kucit. Jang 6 bulan céléng udah. Pas keras bobok sih. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayun. Oh, jadi cang matakon. Makanya ida dané protes baru di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapuné, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya saput. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumah tiang, tiang samas ngelah saput. Oi. Wih, samas anggo naik doni bréngbéng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lu. Apa orang ci 500 sebenarnya latik. Tapi jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bangun bubur pirate. Adi bangun gitu, kayak gitu. Makanya sing idang uliang ini ya, mai. Bubur pirate. Bedungkul dalam puri kena uliang. Oh, sangkal gitu. Mau budal kayak wah ngerti yang gitu. Oh. Jangan bukan dilah urusan gitu. Nah, sing engkén. Liusan ci nawang penyakit cek cara dokter ci. Wah, ini maksudnya artian sama takon kén ci, kén dua kan dokter kén bingkil. Jelas dokter. Si. Penghasilan dokter sekali melintang rok, pelit, kaplek. Engkén tuh. 100. Wih. Yén cai orang ci bingkil dua. Yén cara cang dua kan bingkil. Jadi bisa dong. Ampura Ratu Ida dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh nama paso sepeda mati. Ngidang cang hidupan. Si dokter apa jelema mati ngidang cang hidupan. Amah dokter ini. Eh, ci jelema lengah. Engkén. Adi anak mati pas yang ke dokter. Menija apa? Iya, kene mati itu kok sida apa? Dedonang banyak. Ah? Nyang, nyang, oh, nyang, nyang, anjing, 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 ber. Meme, tiang mati. Sewang ibu kompor. Sor, nah saja gitu. Oh. Takon masyarakat. Nyén mati bok. Nih, bingkil idolir mati. Wah, aja nih. Saja, Ci. Ci pragat mulih kan ke rumah kaja nak kéngkén nih. Hah? Men ci mulih rumah ngaja nih. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja, kaja. Iya. Umah cai bidang danu kaja sing ada e makejang a jelema lengah aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. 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 Oh. Yén baju. Baja. Meja. Meja. Kemeja. Kemeja. Sepatu. Sepata. Kaca. Kaca. Pipi. Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang. Kaja, kija, kija. Cang, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja. Keadaan jumah kaja di Bintang Danu. Ah. Di Songan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup di tangan 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah, ngomong aja dia. Saya maksud saya, sia-sia. Ah, sia-sia. Oh. 99 sia-sia. Lagu jumah kaja sia-sia. Sing maksud cang hasil pertaniané. Oh, aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman nih ngaran awang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian cuma kaja cara di Bintang Danu nih. Wih, bawang ada, sunada, tabia Maradona. Kekuasa. Eh, awal ci. Éngkén. Beras udah bagus nih. Alah ngangkang nas kuluk begini. Sorry, Du. Bah, sorry, Du. Baru yang bunyi ci mecai-cai terus. Nah, jadi cek caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus nyawa, maksudnya baru. Oh, nah, nah. Ini di parkir dalam belakang. Nah, ya. Aduh, udah bagus belinya udah mau aduh. Malah jebos aduh di Arda Chandra. Lah, di kalangan terbuka. Oh. Iratu kerja cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barak. Oh, apa ada cicing? Udah misi tulisan tas kresek udah bagus. Uluknya nyamping ini. Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gén uluknya. Oh, tuh maksudnya. Adi ada tapi pemain sepak bola, Di. Maksud sini? Tapi Maradona tuh. Maradona sepak bola kadang dulu Argentina. Mending kan Maradona, di Maradona kan ada buah. Oh, yang ada buah, oh. Maradona, kalau ada buah cara kacanya nak mulai cepet lah Maradona. Ini ngomong aja sama kacanya Maradona, kalau ada buah. Oh, nang aja ngerti kan? Kul ada, jair ada, tipat di kakak karena cuma apa dia limana dilakukan kuranan keleban timpal, wah. Iya. Banyak, Panji. Men, tuh kéngkén tuh, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jadi ada ngarah dadi apa penelok kan apa bias ngapa truk? Adi gitu. Wih, sing dadi yang Adi gitu nggak dia. Pak warisan wisata dunia ngarah dadi apa kamu? Oh. Nyanan tulisannya sing ada Baliu, kamu iraga pariwisata Bali ini bisa itu. Sing mesti swasta, ada sih swasta. Adi ijang beli ngomong pariwisata ada, Pak. Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swasta, buktiné. Nah, mula kéto cara kancane, aduh. Nah, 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 kawan apa? Ijang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih orang ngerti aja ngomong aja nih. Kan tadi yang dikajar dia ngerti nih. Dia mau beli suran mau dicari dia. Ada mau truk, truk. Ini ada truk apa galian C. Di Culali itu ngarah nyaman, dapat kemah. Ya, di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida. Uli Batur, Musti Tambu, Bukit Mendik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yang ada truk nyaman, ada kemah. Adi tuh kemah. Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh. Mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong aja, Ibu. Enak mula. Nyamannya di Bali, onyang awang daja di Bali kan, di luar Bali sama Hindu nih, mau nyawang deh, karadang mundur. Karadang, karadang, artiné mundur. Bawah gadang, suna ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada kita dah mundur. Yén mundur itu karadang. Karadang. Yén maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yén maju. Grestong, grestong. Yén mundur. Karadang maju grestong, ini gres ketuang, gres ketuang. Itu cepet, aku cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo yang ngerti, Bu. Yén maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yén mundur kan? Iya. Penjara dukul. Ini nyaman aja ngedekin, mah ngedekin aja gigil kan. Iya, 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 iya. Ya, pertinyi anjing. Bahasa truk dulu. Makanya di bos, do cupi, do masih truk dulu lah. Nah, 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 nah. Itu cara kerja nih. Oh. Icang, Pak, minggu mulai, Pak, ngarang aturan ayat ini. Pak, minggu mulai di puri dini, Pak. Oh, tuh, Pak, Cipakat hilang minggu sing ngatur ayat. Ingetan ke tugas dari Icang, Pak, mulai cuma kaca aku inget, cang, kin tugas kalau ngayah sing inget. Oh, nah di Parakan engké tugas Parakané. Ini di puri. Oh. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Dwagung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Men céléng siap bubuh kan sing kuangan tai. Oh, cang jaki tugas sing. Tugas ngebut siap. Ingetan lagi tugas ci ragat cang kan. Ingetan Ida Dwagung. Oh. Dwagung Putra. Tugasé alit. Tugasé alit sungkan rahat. Aduh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA né? Bongol anéh. Itu bongol anéh. Sing nyambung iraga ngomong anginang awanang ya. Men pemarginé bén tawang ki. Ya cara jani penyakit asam rusat. Asam rusat. Asam urat. Yo, Bu. Asam musrak, Bu. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Cang apa mawinan cang sing daging? Oh. Aminggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Men ada nih. Tugas di puri cang gén nyemak. Ci dadi parekan ingetan ke iban ci dadi parekan. Ya. Masak cang gén nyemak gaé. Atau gajih ci bareng lagi. Ida Dwagung sing répot. Cang répot cang kidiang nyemak. Wah, ci ya pedul dua jahil. Ya. Ternyata masih bagus bukanané. Kena jebok langsung pules nih. Berat nih urusannya. Nah, pulesan di banci. Jadi keruro bencai. Lir, mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ci ni cang iwang. Dia ci sangat nyen, oh, aliang ibu tongos ni lu. Dia mengganggu ni. Nah, nih, bangun bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuah kita kebeleng. Uyang-uyangan dah sama kebiuk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apa-apa nih, nah. Iya, man baju wisuda tuh. Padahal aku sing taén masuk. Ini ngomong nah, pang tawang aja. Kasaluk kada dipampir, nas. Gila aku di lembok ketak-ketak, biar moko kada kener nas. Mara ja, mara ja kula ka dini gaung-gaung jeg saget. Ija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné sranang-srening, kéné jeg ngaling-aling. Dwagung! Woi, mampir, Dwagung, mampir! Hah? Mampir! Baik. Sudah bahasa Indonesia, cek mampir kija jaji. Mampir to mampir. Kija mampir, singgah kija né. Mampir to singgah artiné. Mampir né. Sing mampir adané. Tapi lu. Mampir. Tapi lu. Mampir. Niko. Ada sangatma kentayangan sing maan tongos. Coba gitu, gitu. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah adané doang. Gitu. Iya ada kakéto. Mampir to édan. Iya, sing ada. Ci, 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 ci. Mana? Hah, lu. Udah, yuk. Cai sama getat. Tapi lu. Gas. Ayo, ayo, ayo. Wih. Asal alih bener tekep cunguhé. Oké, Dan. Asal tekep cunguh sing empuk bener alih. Oh. Tuh, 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 alih, tuh, tuh, tuh. Ayo, kenapa? Tekep cunguhé. Wah, terus sing, sing, dah, dah. Coba guna. Ngalan mati nekep cunguh, ya gini udah. Sing mati ya. Aduh, aduh. Dan ada cara lain to. Hah? Ané lénan to. Né lénan. Wih. Kéné carané nah. Napi to? Amun nekep cunguh makelo nyat tangkéané. Napi to? Bang, ayo gegemet. Kesuna. Tulis sing né jang di gidaté. Sing né jang di gidaté sing. Koyo, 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 koyo. Woi, tulisan Cina. Tawang di dia tulisan ini. Apa tulis? Tawang ci artiné? Lesepat kere takeku. Hah? Lesepat kere takeku. Apa artiné? Di nulisé cepet, di berpikiré otaké beku. Woi. Iya, salah, bahasa Cina ada tulis. Ah, udah nekep cunguh, deh. Ah, dah, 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 sing kéngkén, sing kéngkén. Dot tiang. Oh, nika. Dot tiang. Ya, coba, dicoba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén, ah, sing kéngkén, ah. Saja. Ah, oh. Ci paling alih tongos, ci. Iya, to. Dari dini yang ngoyong, nang dari itu ngoyong. Oh, gitu. Ah, yang sing kudian. Oh. Beda. Ah. Macan suruh, bungut di dia ni. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh, nyengat. Wéh. Ah, ya, kali lah, no. Wéh, polos, polos, polos. Oh. Wéh, do. Sing, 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 sing. Sing, sing, aduh. Hah? Nggih, di dia. Hah? Sing, sing berat awané ini, nih. Ini tuh. Oh. Ah, mampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Polos ya. Sanggup apa tulis segini, polos. Mampir. Ah. Sajaan gagal. Ah, nah, nah. Aman lah. Wah. Aduh. Aduh, bumat ngangén parekan di dia. Sing, sing, ya gitu. Yang kurenan sedang bajang, oh, jumah tuh. Mampir nyekek bong. Aduh, bokah. Wéh, nak, engsap. Ya. Kadén nak, kadén nak bos saja ya bangka, tuh, tuh, tuh. Malah kadang tulisannya ya hidup ya. Bongnya cekek. Nggih. Sakit, tuh. Kan sakit, tuh. Kéngkén. Sungkan, tuh. Mangké nggih carané, tuh. Hah? Banyak sakit sirah pampir. Oké, kéné jadi tuh. Iya lah teori. Kéngkén, kéngkén. Ratu bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol, ah, meneng. Nah, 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 iya, nah, bu mulai video ya, Ratu bu kumat asam urat itu. Daén vampir poncol nasen. Vampir. Nah, adi ada vampir maduhan ini. Vampir apa maduh? Aduh, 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 gitu. Aduh, jani ada vampir, aduh, aduh. Wih, apa baju sini? Cara imang baju toga nih. Vampir. Kayak imang wisuda ya. Nguci. Masa ngitu lantas nyunyur manis. Ritakalane lakar ngaturang ayah maito. Kéwala disubane lantas kayun-kayun gelah pamargi pejah. Kéné suba pangastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pamekang. Ipanyang pejang sebakti ngaturang bakti. Bumi gelah lan sing kuangan pang. Dini tongos gelah. Liang gelahé ngiring Ida Beli Agung anyar. Inggih, Ratu Déwa Agung. Né mangkin dahat titiang gumanti. Nah, yén indik pamargin jagat duéné ten malih titiang ngaturang napi-napi. Né tunas titiang mangda lédang, Ratu. Micayang baos ring déwék titiang ring kriana patih sami. Napi gumanti wénten suksekel ring sajeroning pikayun. Ika lédang, lédang runtuh pawecana ring titiang. Mangkin, mangkin té dumun Ratu Déwa. Dong udah dados pura mangkin matiosan swabawan beliné beli. Dados titiang nénten uning. Beli nyungkan kayun. Beli sungkan beli. Utawi titiang kirang ayah-ayahan titiang riangan beliné. Inarang nikain titiang Ratu Déwa. Adi, kemudian déwa salah tampi beneh jani. Sing ada nyén kayun diri. Wéh, yén kéto aduh apa ini déwa nemakutan. Rasa gargita kayun diri. Walau ida biasa. Rwa bhinéda di jagaté mula sing dadi pasangan. Sida benang janiné gelah. Naon ia panjang, murin ia panjang. Tangkil kapin pungkur gelah benang janiné. Kéwala mirip paman Sukawan. Suksekel kayun gelah benang janiné. Panjang né mula sayang gelah. Ya i duka tangun titi. Dong dadi telung masa, sing ngatulan upeti mai ka puri. Nah, kéngkén ia, ada apa ia? Inggih pidaging nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Yén indik upetin jagat duéné, kabaos kadi mangkin suksekel ring sajeroning pikayun. Asisi kanin sané widangin titiang, sané gamel titiang, ten sampun wénten katur ka puri. Manut kadi sesuratan sané ring tanganing Cokor I Déwa, sampun jangkep sami asiki ten wénten nyeleg upeti duéné. Yén indik ka sisi kauh punika belin titiang ngwawa i tanggun titi. Ida Hyang Cokor Déwa mabaosang. Hah? Kemudian prajani nguntul. Cara siap matatu di bong. Ya. Hah? Sedang melawan pesan ada Anak udah kawin. Masang KB, masang. Aduh. Kadén nu bayun Ida Dané cara pidan. Hah? Mapet dogén daging andong ibu. Bayu bedenik, betua, besayang serundung, kena kéto, nah. Ajum bayu. Tangi metangi déwa né. Ajum bayu. Kadén nak ing ibun ya, ya. Cara amun truk kadén pon. Wéh, apa kali itu tuh? Dia yang negak, Dik. Aduh, dia misi negak, yang dia misi negak bareng-bareng aja, Aji, kelawané ibu. Lah, Adi, lah, Adi. Adi, lah. Apa ngawinang? Ibu nak jegég, tiang nak serandang-serendeng. Eh, dong orang kéto, dong orang kéto yang muné bagus si déwané. Aduh, masih nak orang bagus. Kan suba orang bagus, kedék. Wah, inyun nu masih orang bagus. Kan sakahnya orang aja, sakahnya orang aja. Mula ibu. Suksma, suksma, suksma. Sang bagus si déwa. Mungkin orang bagus. Meh, suksma, Ji. Kalau punika bagus, saya legan kayuné. Nang lang-lang déwa makayu. Nggih, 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 nggih. Kuda aji ngelah pianak dini. Kadén ngal wah ragam déwané. Yén ngawai déwa ngapa tingkah, ngapa pulaksana, makanya to kéngkén dadin ini. Cak pragat déwa gerada-geruduk, kuda suba yusané déwané. Kenahang naé jani. Ajiné déwané suba lingsir, ibu masih suba lingsir. Oh. Kéngkén raos ibun déwané. Pinyul widiné bén mani, bén puan séda lantas aji. Nyén kelenteng linggih ajiné. Sajaba mula tuah déwa. Pang prasida déwa malinggih di singasanané, ngamel jagat. Pang tawang déwa dadi raja, raja di raja. Oh, ih. Oh? Ah, berat nika, Bu. Adi berat. Saling dia dadi raja, ngitung bumi aja liu. Ngitung déwék kedidian pesanang. Eh, ngajang saja. Mangkin, mangkin dumun Ratu Déwa Agung Putra. Manut baos Ida Anaké Lingsir, jung ibun Cokor Déwa. Wantah patut pisan, yadiastun nénten mangkin Cokor Déwa kadegen dados panyeledi. Mlajahang angga dumun Cokor Déwa ring Ida panglingsir-panglingsir duéné, ring panjak-panjak duéné naler. Maguru Ratu mangkin irika disampun dipacak Ratu wau sumanggup ring Ida Anaké Lingsir jaga ngentos nyeledi singasana. Iki wau bener iki anu nih, Paman. Oh, Paman Murah. Tiang, nana Paman, Paman Murah mau bener. Ayo ngaji nih mula kok kéto. Jani aji di kapin ragan déwané. Kemu déwa majalan. Uruh sahananing guru, prasida déwa poligam. Nah, déwa demen melancar sambil mapanah ijo. Di subuhan yang itu, kéngkén kayun déwa, nyinawang sambil majalan. Nepukin nak luh, nak istri. Oh, ya ibu nak sing kéto, sing sanget, sing fanatik kok. Yadiastun wong sudra nak jabung, yén suba i déwa demen, ibu nak setuju, setuju dogén nih. Dados, dados. Dadi kemudian Oh, dadi. Oh. Aku nak lingsir wikané. Bijaksana dané. Sing jepenate pengarus nak kéné. Iya. Oh, pembina kasta, to, to. Pepatuh, anu. Kemudian aji ngelah pembina begitu. Ning anu kata nak ragan déwa nih. Nggih, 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 sampun nika, Ji. Titiang nunas galah pungkur titiang pacang ngiring. Mangkin titiang pacang nglurus sang wikan majagi mlajahang déwék sambil titiang maguru, sambil nyingak-nyingak calon. Calon. Lho, uning yén wénten yén nak. Jalan, Bu. Nggih. Oh, tiang, Du. Lir. Tiang. Ngiring. Makanan. Nggih, nggih. Leman ngiring. Ngiring, Du, ngiring. Nggih. Utawa begini kira-kira, Du. Gusti, pamit, Du. Nah, Du. Nggih. Oh, di puri kena pipis, kena déwa. Eh, tiang pamit, tiang. Ada. Ada, ada. Becik kan Marco. Awak kali tongos sing bisa. Jeding. Iring, Du, iring. Iring. Ya, sudah pamit, pamit, Ji. Arep aku naik déwa margi naik. Pamit, sih. Raos gelah pisan, da nyén cai usang. Melang-selang ia dukuh takut titi. Kéngkén nyet keneh ia né. Kanti telung masa ia sing ida ngatur putih. Agung. Pang sida Agung nyelahang. Serahina kadi mangkin banggiang titiang mrika ring tanggun titi, Ratu Agung. Inggih, Ratu Agung. Duaning sampun ledang Ratu mapija sangka ring ipun. Banggiang mangda seleh mangkin mrika ka tanggun titi. Punapi kawéntenanipun ring tanggun titi sapunika. Sané mangkin ledang Ratu Agung. Inggih. Beli. Kéngkén dadi kéto semuh semitan, Beli. Baken tiang. Mirip yén kéné keneh, Beli, mirip Beli sumenia kén déwék tiang, mirip tiang bisa ngliak nih. Mawinan sing ngidak Beli musuh tiang. Kéngkén sujatinya, Beli. Kéngkén? Luung penyuh cainé. Yén sing mara di ajeng Ida Anaké Agung, yén sing di paseban. Mirip ada bungut lenga makisid pang kawang cai. Da maluh pun cai ngilokang. Da nyén cai kanti nutul, mara atenga munyin cainé pesu. Buka keneh beniago. Ya, tiang bebeli salah tampi. Salah tampi? Nampénin keneh tiang né lah ayu. Apa mawinan tiang raos kéné? Tiang ngidih kén beli, yén ajak magenu wirasa buka jani, diolas isin basang itu udah penek kepala dah. Pang bisa beli madingang raos, ngincep pang kéngkén sujati, nyet keneh tiang. Siap! Ya kala san beli sing Agen cai aku, jelema cingekek kita dua. Hah? Hei, aéng buat cai ngiluk ah, layah tanpa tulang. Ngemanisang cuko di telun, cai mai tekén aku. Nah, beli. Hei, yén beli pengerasaan ke kéto, ngenyetang ke kéto, apa raos tiang kéto cara nyet beliné? Ya, tiang terima, kéwala tiang ngidih kén beli. Jani melang jelehing i dukuh tanggun titi. Eh, malu dukuh tanggun titi. Dan bina waké ada nongos di sisin jurang ané mara pang tawang cai. Rasa duat mapitulung, raos cinulungan aké buka beli. Kéwala sarang kayu tuh. Tali suba lapuk tuh beli anak buka cai. Kéké, tuh sebinan waké, pun ke tengah jurangé. Bangkau ya tuh kedék kulon cainé. Ini dah. Buka raos tiang malu, melang beli nyelehin dukuh tanggun titi. Pang sing pelih ban beli nyemak gaé. Mani tuan beli kalau nerima palané tu. Nah, dadi iring tiang. Liu cai nutur. Nah, kakak tiang. Nutur cai. Mara nyén waké. Cara siapa teko? Mara waké nyongkok, da nyén kadéna waké kalah. Waké nyongkok, ngalih kena madan selah. Pang nyidang aku ngalih kena madan lambung lisik. Walau kéné, da nyén cai, nyai. Ané satinut tekén pajalan I Ngurah, kedék cai jani. Ayo. Dingehang raos wakéné jani. Melang ngaput bol cainé. Yén sing mati ngeras, masilur sabuk pada waké adané Agung. Kéké, ada né bani, mai. Tagihan kéngkén. Macérék getih cainé. Waké mula tuah I Agung adi tukang cérék getih di Surya Kencana. Loh, jeg sing sida ban demen pesan ati jani lo. Jeg sing ada sebab yang bedik, jeg demen lo sing ngrasang demen itu. Sing ngranang liang itu. Aduh, Mbok Luh. Ya. Dadi patuh pesan yén keneh mboké kelawan tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kénté awinan buka kéto, nang mai marep, Mbok Luh. Né ngranang iraga demen itu apa lo? Suba ngresepan lo. Tunggu diang men sing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang pelengan buka jani sing jaga lén, Mbok. Réhning misi buka pangajep i déwék ajak makejang dini. Pangajep i bapa, Mbok, lawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok Luh. Mara adané prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinan tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel. Jeg sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Buin besik né, Mbok. Dugas imang karya né tawang, Mbok. Makejang nyama braya uli joh-joh teka mai, Mbok Luh. Matetulung kapining i déwék dini, Mbok. Sajan, matetulung gegaén masih, maban-aban ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas. Jeg koling dija kadén, jeg makejang maban-aban teka sing to masih ngranang demen iragané. Iraga sing lah apa? Iraga lacur, jeg nyidang dadi iraga makarya sing to ngranang demené lo. To suba, Mbok Luh. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinan, ulian lampah i bapa dukung dini di Tanggun Titi. Saja. Dodé mahawinan makejang nyama braya sih kapining i déwék, Mbok Luh. Saja cara raos lo to nak misi pesan lo. Tuah beneh, Mbok Luh. Ané jani pangidih tiang kapining Mbok. Ulu apa, ulu apa, ya? Mbok Luh. Ya. Apan liu anaké mangké tulung tugas karya. Mbok pang prasida inget yén masih, Mbok Luh. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugelan. Sakéwala keneh tiangé manyama kelawanin Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugelan, Mbok. Aduh, Mbok kéto masih ngerasa. Beneh. Bin mani puang ada saget nyama braya néné gelah gaé. Pang beneh bedi déwék metet. Iraga kema masih nulungin ya. Mawales budin anaké sing kéto, Mbok. Nah, wah mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok Luh. Dong udiang i déwék dini dah bakal matutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané. Prabot makejang magenyi, Mbok Luh. Makejang nu maura. Saja, buin besik né, Mbok. Hah? Buin telun né, kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngetelun né jejaitan apa? Sing pamekas i bapa, tu dé takon i bapa nak bawa jek pascat saja tu benawang ragané. Saja, i bapa pang sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling melah takonang malu kén i bapa lah, Mbok. Dén malu. Yo, nyama dija né, yo, nyama ya dija né. Ih, saja. Pelali kan gaé. Pendiang keneh dadi engsap saja kawin Mbok tiang i Mbok Luh Bela. Ah, ya. Dija nak pragat melali. Kalau nak mula yang melali kan paling pekel ya, paling liu dayané. Iraga magarapan ajak dadua, ya lén-lén ba ya melali, belen kan gaéné. Saja, Mbok, kéwala Mbok Luh. Yadiastun buka kéto nyén alkohol mbok tiangé. Da pesan nyén mbok melihang mbok. Mbok adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén mbok mapitutur ané melah. Nak, da nyén biakan mbok nak. Nak mula isin bumi. Adané luung, adané jelék, adané anteng cara iluh ngajak mbok, ada ya né lengit. Nak mula isin bumi adané. Saja mbok lo. Yén kéto pang sénggalan kasép lan ambil ngalih mbok lo. Ya. Nah. Ai, cara gedebong majemuk. Oh, ngaé ares. Ai, man, debong majemuk. Ngaé ares. Suba moglong bén lemuk. Dah, jam misi barang kéto pegawai kan dikenal mémané. Eh, adi mau méman? Ah, adi mau méman? Kan wong méman kan ya saya. Wong wong, dah nak orang méman. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Betawang kenang misi ngarang moglong bén lemuk di tengah pasar, kéngkén cara ngolong-ngolong keblong kan gitu. Uli gedé rengasan né kan betawang gitu. Bo mémé memanto yo. Eh, lih dong. Nah, aduh, aduh, ngoyong deh. Kéngkén. Né. Kéngkén. Né pakaian né, ané angon metatah né kalau nu angon. Man, ratu bener paling ngalen bukan umah né, bukan né saget nu angon kayang jadi. Yén sing liwat ketelun, yén sing dadi lus. Hah? Napang ketelun liwat tata bandan ketelun ngarep lus. Mémé, amat boné tuh. Inak mesangih metatah. Mesangih, apa artiné mesangih? Ada. Ini sing ngerti ya tuh, kalau sing ngerti gitu. Bojo tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Menyama Hindu, menyama Islam, menyama Kristen, Buddha, suba luung sajan tuh tak ate bento. Dong suba dah kéto. Makejang tuh agama tuh misi tuh. Salah satunya raga di Hindu, oh, ada mesangih, metatah, metatah. Tetep gigi yang nenem né diap né di duur né tetep. Dan malu, adi nenem gigi ya, getep. Ah, tuh koné anu, anu ngilang sadriku apa ada itu. Oh. Ah, sifat-sifat ané jelék-jelék uli mesangih itu pang prasida ilang. Nah, yén di agama Hindu ada mesangih, mesangih. Tetep gigi né nenem. Ané nenem pang ilang sadriku aja. Ah. Yén agama Islam ada masih. Ah, ada. Giginé masih getep ah. Si, gigi satu né getep. Gigi satu. Raga kan gigi nenem. Artiné besik giginé getep ah. Sing gigi satu né. Oh, tuh, tuh, Bo. So gigi nggak ngetep gigi satu, kéné mau jalan gitu. Adi. Nomor sih. Nomor sing lén. Oh, sini gitu. Patung ngadeg malu gitu. Oh, gitu. Coba kearifan lokal iraga kéngkén tawang mah. Tawang bocah ketelun, pensiun-pensiun yang liwat ketelun sih, musang pakaian mesangih cangé. Eh, orang yang mau aja gaya, kan kéngkén sama. Iraga sih nak makarya di sana, di makarya. Artinya di makarya né pedemen. Isun karya tuh ngelungsur nyuruh dayu ada ané. Oh, nyuruh dayu. Gaya nengah masih iraga perkara kéné bapa. Nah, sing itu. Buin. Nah, mana kéné kéngkén. Nyama braya sih, lu naik. Cang masih setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop naik ini. Eh, eh, ada itu. Ya, ni anak iraga ngopan to. Eh, eh, yén sing nak ngop, apa bahasa Demak? Si talur duang bulih, duang bungkul. Oh, tadi si rago, tadi kalau dia anu sangu tuh. Repot, cang mikir. Ya, maksud lo, yang cang ada orang praktis dan meli banten pragat kok. Wih, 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 dek itu, dek itu. Dija gunane raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Benar. Eh, coba tingalin, ada meli bahan-bahan jejahitan. Bojor. Oh, yang ni sugih undang, yang ni lacur undang sing pelot sing apa. Sing dadi keto lo. Eh, yang seragam benane raga modal, ayo. Oh. Kan misi benane ada kepeng, wayang sih itu benane. Apa sih ada modal jak suung gambyong, cara mantu sing sampun kena kene bener. Eh, dek keto lo. Ni pragat pada karya kan bedemen nanti. Eh, jadi pokoknya ben nutup karya ben melantung dino tuh. Engke. Jangan raga nggo topeng ya. Nggo topeng. Aduh, ngebatang lima sing bisa. Angkal nguruk leng jani mancan ben melantung dino kan bisa. Weh, jani topeng. Eh, topeng lu ada. Ada. Barong lu ada. Jani? Oh, jani raga nguruk malu. Nguruk nggo topeng. Au. Man, Man dadi penasar cenikan. Lo? Yang dadi penasar gedean, nah. Itu kengken nah, rame. Tuh, nggih, mengintangin bisa apa memang tuh? Aku berdua nungkas-nungkas, bro. Eh, berdua nungkas-nungkas, engken oleh ke panah gitu, tuh, selamat, bro. Oh, ke pangkong aja ori, no. Ke pangkong, bro. Pangkong. Eh, masa ini aja ke pangkong nih? Surga ada di telapak kaki ibu. Oh, dia nyak bubu. Oh, sing nyak bubu. Nah, bojok ori lima ada sengket ori. Oh, engke anak man. Soalnya bilang ada be mau goreng lah caplok. Be iti renyah. Be iti kerang kayak no piring. Oh, melang nih, nyangkit. Oh, melang, melang, melang. Ulat adoi bapa meliang cak kancrek, kancrek putung kan cak meliang. Apa meliang? Oh. Sing ngangon, bos reramo meliang. Ngangon kene, ada apa kene? Sing kawan nak sutra dah nih. Sutra. Oh. Sutra halus. Ayo, sing halus. Bos halus nih, bos langah, ampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngengken nih. Kalau ngangon saput mau di topeng. Ampun, nang. Nya kalau mau kau, uncang mau saut nah. Oh, nah, nah. Kengken. Nah, guys. Ai, biar. Tito, soangan ning asrama. Kengken ceraung. Sedangan liwat yen lawan semadi, mati wong. Ya, kata ke sing jua amat-amat. Apa itu? Apa itu? Sing jua amat-amat. Apa amat-amat? Wayah basang. Sing manapun nih. Sang kayu sang canging. Ngau gang sang. Dia pun di pesisir sayang. Dua kita, dua kita, dua kita. Apa artinya itu? Sang kayu sang canging. Eh? Dia pun di pesisir sayang. Artinya? Sang ayu muda manying pesuntut mara polisi. Ada. Jang beli, jang beli. Aja duh, aja duh, aja duh. Sing man kodok, sing man. Sangsot jeng gudnya. Nak cara ya man kodok, man kodok. Oh, duran duh, gitu, gitu. Nah, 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 nah. Lo sumpah wah aja ada. Ah, pakai tuh, pakai tuh. Ada. Mara aja. Anu cok ae ngapot ning anu nak mula, mula memang sentimen mula kincang. Sentimen, sentimen kéngkén tuh. Ajak ngurut nopéng adi timpal doblér jit kéto adi. Kéngkén nang ené kamané ketetek sing pelit kéto. Oh, nak melit ngulian jangkat kaman tuh. Ada. Tampi kéné. Mara aja. Mara jo, mara jo kéngkén. Nih, Bon. Nih, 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 bejang sing cocok. Asal pun nungkas pasti nyaplir. Asal pun nyaplir pasti stres benasé tuh. Ané stres tuh nyén. Nyén stres apa cang? Aduh. Kadung gedé keneh nyi kencang. Aduh. Yén sing cang ayén nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget ning kona. Ulian memang ayén cang. Nah. Yén sing cang aja memang dini. Bo melinggih memang di rong telu benehné. Adi, ané nglinggiang tu kéngkén. Nyén nglinggiang. Yén suba saja nyai bani néh, néh lawan. Ya, kéngkén hitung néh. Pokokné lan. Magedé-gedéan keneh. Oh, gitu. Bener. Nah, sepalan. Ini dadi mo. Nyalah-nyalah cang lawan aku. Lén matiang cang, cang albako guru. Yén sing lawan cang cara céngcéng kembéng. Lawan. Ayo, foto boy, sun, sun, sun. Oh, galir, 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 galir. Ayo, apa ya gedé? Mati sendok. Mati sendok. Nang suud moto biagang mo, apa kepiakin? Pas mara né ada di suud makarya déwék ini suba biagang, sing lekat ini mo. Ada tos tamu teka nyenyang lo. Nyenyang lo tamu mo. Jangan menang ya. Menang, yén apa banget tamu yang malu ini sop kan ya. Kan cang harus cang nerima sing malu amplop-amplopné cang ambi. Long, long. Jadi kéné nah. Sujatiné kéngkén kena mokin nyi. Yén ba ada hitungné kal maseka sing perlu ngorang. Nah, jaga yén ba bapan lo dini. Dapat aja kesugihané dini. Maksudné kéngkén? Mirip belok-belok sing ada gunané dini di pondok. Nah, Mbok lo apa yasén cang dini ben? Ya, bapa sanget ngepirian aji penganggo suba melenang. Aji mas-masang suba melenang. Kasih sayang masih melenang. Cang masih ada gunané dini. Eh, so, jangan makan. Pirian. Eh, Berarti tiang sing ngerti kapan tingkah mbok tiang itu begitu. Pas ngencot ke sesai, mbok keduang tu. Nyenak sing lah pasang penting. Mara teko tiang-tiang keduang. Apa boleh tiang mbok? Dia jadi bakal ngalih bapa kena apa isa doang jadi bapa. Alih kan dengan lah, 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 dia jadi sadu boyo-boyo jangan ya. sing med-med. Jeg sing med-med anaké pupuh I Déwa. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida niténin utpetiné tekéning pajang-pajang dini madan di Surya Kencana. Ané anggon liang keneké suwiréh prasida ja I Déwa ngisinin buka pangabdiné. Wangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang cerik. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapa! Bapa! Oh, wéh, wéh, oyong, oyong, oyong. Yo, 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 oyong. Ih, ih. Aduh, aduh, oyong, oyong. Wéh, wéh. Né kéngkén, nak kéngkén iluh né. Yé, yé, né, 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 isi pedakon, mana? Datang untuk di sana. Dadi bapa sing dadi pedakon, né. Nah, né pedakon. Sudah kan jadi kena bapa mepanak kan dia. Iya. Dia mau ngerasa bodoh masih ngaji jigek. Gopo masih masuk cacakan. Mirip yang pas belum, pas jelek dari jelema. Dija mirip gaé apa tiang bidan. Di linjeng né apa di pet-pet deh. Kakak ini apa metuané? Aduh, dok, itu liwat. Di linjeng né di pet-pet deh. Sangkal kena ban tiang kena bapa. Kena pikir. Buang sorong teh jadi lo santi ada tiang bandingin dia. Kena ban. Ilo jadi. Kalau gitu ngelah, kalau jodoh ngelah, kalau lilit ngelah, mau kedap ngelah. Cang bang bapa né ben sada tetamian di mémé ben sada. Wih, nah, dok itu lo, nang moleng néné bang. Apa moleng? Mas Wido jak Mas Jani lén. Adi lén, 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 lén. Mbok Luh, dadiné to né agon mbok suksek kal dingkena. Bené tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes marah dadi suud metatah tiang nganggo kalung buka jani. Sepanan tiang ngemus kalung tiangé mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang mbok. Inggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing ngeliang tiang panganggo. Sing ja i bapa ngeliang kalung. Sing cara luh bang i depes kan i bapa. Mau belanja kan gaé. Yén adi tawang pinter nabung nyimpen. Oh, boyang lah liu pes anggon. Oh, bisa nabung nyimpen kalau yang mas. Ah? Ya layak masang mas ya mah. Iya. Ada anak mas. Wéh, wéh, wéh. Kemudian mau beri. Itu kok melantur. Nah, tadi itu. Yang mengerti? Terus sing dingeh busan raos adiné. Ulian ia ngunduh-ngunduh, ngabedik ia masakarya. Unduhang tekén adiné. Ulian tiang ngunduhang pipis, di nah, ngunduh beliang tiang. Saking silip kenapa sing jatuh, kenapa mau binan-binan kéngkén. Cang ngene kéto, Ben. Men, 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 cening. Jutat né jani, Bab, lan nggak ada kedini kan. Jangan mengerti. Wah, wih, wih, wih. Kal kijau, kal kijau né, kal kijau. Kal kijau, lo. Jangan ngantung ibu. Jangan ngantung. Ngantung ibu. Jangan sing dadi, Bu. Ibu, ini punya untuk mati. Sujatiné sing ada kena bapa peminian mapanak tekén I Déwa. Kéto aja masih cara matakon cening. Dija lah tiang gaé bapa. Serana bena madan Luh Belong tawang. Inggih. Di samping belong gaé. Oh, kadén. Nyén nawang to? Ayo. Kéné, kéné, kéné. Inggih, Pak. Gas. Yén cening nu bakal mauyutan ia, Gang. Nah, tinggalin. Tondén kadi rasa tuh amuné di merajan di sanggah. Besmara suud magaé. Uyut lantas cening magerengan nirdon. Yadnyané cening nirdon. Coba lo pedingehang kéngkén raosné bapa. Tiang kadén suba meled masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Uli kéngkén ban bapa. Meragatang cening melungsur suécan Ida Sang Hyang Widi. Né jani nu bakal tugang karyané. Karyané ngedelun nu bakal tugang. Bén kang gaé banten. Oh, bener biyen gaé banten. Jani kadén ngedelun, Pak. Ilang. Gaé banten untuk ngedelun karya adané sing kéto, Bapak. Bener, bener. Nah, bujuk kéto. Yén urusan banten, udah di jemah-jemah apa? Sanja jemah. Kapan jani prabot sepoliu sing ada ngumbang, nah, nari. Itu tengah bener maro ya saja. Nah, jani buat yang Bapak kel nitih nang di merajan. Saget ada nyén nyama teka. Nah, yang kamu susut, nyusut prabot malu ke duka ada jati. Nah, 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 iya. Kan prabot. Mai, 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 menggarap apa dulu? Nah, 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 nah. Sayang, kecil, nak, naik gede, naik banget. Eh, naik. Asem sarati gitu. Wagung, terus, terus mati. Ah, ngiring maburu mangkin. Iki tu. Ada, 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 ada. Napi tu? Ada, ada, serandang-serendeng berjalan. Wau ampun polih masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa-apa, Mai? Sampun tu. Ampun. Ih, Cén. Iki tu. Iki tu. Niki kan sing si anak panah. Niki anaknya tu. Anakné dan medaging niki becucune barang niki. Kéngkén, kéngkén carané né ngangon. Niki tu. Hah, kéngkén carané. Sidang kari margi tu. Oh, bisa bang ngangon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barangné doli ro uning. Iya, lho. Bisa. Nggih, puniki carané. Kéngkén carané ngangon. Hah? Ah, adi mau banding? Wah. Apa? Tapi tetep iraga suba ada di tengahing alas. Iring jaga alasé, aduh. Patut. Ada. Ada mriki. Hah? Aduh, aduh, aduh. Oh, di ngapa, di ngapa? Eh, kasal ada kedis, urin bena nah. Napi tu? Eh, yén ada kedis urin kal panah. Ada. Kinten. Oh, sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam duéné. Kéngkén carané mamanah? Makena tu. Oh, makena kéngkén. Ratu mamanah, titiang makena kan manah kena. Panah. Panah. Manah iratuné sareng kena titiang mangda masikian. Nah, jagang. Tapi tu. Nah, niki tu. Oh, apa kedis? Niku dan kedis tu. Apa tu? Lampu tu. Ah, dah. Tu samping lampu tu. Wah. Terus, terus. Ah, mulai kali nah. Nah, dong niku tu. Tapi tu. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Eh, keluar, keluar, keluar. Wah, apa kabar, apa kabar niku? Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Cekan, boleh, boleh, nah. Cekan. Alon, alon, alon. Nah, betitis tu. Bak jak sekan kene tu. Ya. Ya. Wah. Béjak ajak gampilang nyak, masih muruk prabot. Tiang suud-suud masih mau, suud tung-tung. Prabot dari susut ya. Prabot apa masih? Nén, nén, adi lu bedong di jero. Jeg pragat ngelén ulah, mbok tiangé dija kadén langan. Eh, nih, ya. Itu manuduk, adi. Baru mau jalan, udah mau nyepluk ke duri, baru lagi, gedé. Ya, sudah, dah. Ratu, Eh, mbok lo nang mai malu, mbok lo. Eh, siapa ada nenek nah? Kedis apa ada nenek? Ini jalan, mbok lo, beburon ya, Bang. Yang dadi té pegidé tiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lebang. Barang lengah, adi. Lebang, lebang, lebang. Oh, boh, nyak memanaang liu kan berkembang biak ya. Oh. Sing dadi buka kéto, mbok. Ada lo kata cara nuduk lanak, eh. Kok meraku sing. Sekedar sing jani. Anu nih. Kedis apa ada nenek lo? Di bapua mau orang medem, eh, kalau mau kena nuduk kedis nenek. Wow, wow, wow. Oh, Pak, kenapa? Wah, wah, bener tuh. Woi. Oh, aduh. Ah, ini, ini. Woi, tuh. Ada anak teguh sayang tiang. Ada. Ada. Mana Dwagung kumat-kumatan. Woi, woi, woi. Dak, kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Hah? Kéngkén, eh. Oh, yang lagi panah. Uliang apa sing? Kedis ya? Kedis itu? Kedis ya? Uliang apa sing? Bapak. Adi milu mau bapak kayak mau tawang nih. Bapak. Bapak kilunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini ada bapak jangan bapak memen cie. Komisan. Sisi tuh mangki. Kedisnya lagi. Ini saja. Mana kedisnya? Kedisnya. Iya, iya. Sehingga kedisnya dah apa? Apa? Sebut kedis. Wih, wih, wih. Apa ada tuh? Ini uliang kedis naké saja mirip naké sing ngelang. Apa budi pasu, apa bebang, Wih, wih, wih. Tegak, tegak, sebut kedis. Yang orang penegak. Wih, tegak, tapi. Nih, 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 nih. Nyén, nyén, ada di lo nih. Nyén nih. Nyén tuh, Bapak. Nih, Raja Putera. Ida Dwagung. Ida Dwagung. Ida Dwagung. Ini Surya Kencana. Jaga ya. Ida Dwagung. Ida Dwagung, Raja Putera di Surya. Ida Dwagung. Oleh Surya Kencana. Woi, woi. Woi, woi, woi. Oyong. Adi méké bedéh jemak. Sing nolih-nolih di Jawa Sang Prabu kita prenges. Eh, Bapak. Itu. Ada nanya, Mai. Mai. Né. Né koné dua. Né Gusti Nawané. Oh, iya. Iya. Gusti né, Gusti. Gusti beli. Wah. Né maro yo sayang. Né lalu. Oh. Adi patut cuma jatuh nah. Duh. Dwagung. Ampurayang, ampurayang Dwagung. Indik kawéntenan puniki, pianak titiang kalih Dwagung. Sampun susunané né. Apa bener? Panak né, Po. Patut, Dwagung. Kali apa Bapa mau manak? Ada. Ah. Ai, Pak, kalau panak. Dan ya Bapa memanakan du. Hah? Niki méméné memanakan. Mana sih méméné? Bener tuh. Nah, penyeruan nih, dini jadwal. Oh. Bener méméné. Niki pianak titiang sareng kalih. Awar aku. Oh, awar aku. Né kedua né panak. Inggih. Punya atuh je. Adi kéto melenang adi apa? Titiang. Melenang tuh. Napi nama siosan? Prak sik. Niku? Langsing sik gitu. Meniki? Né langsung. Néné apa tuh langsung. Pasti sing, pasti sing ten nyakit mangkihan. Nah. Wih, wih, wih. Nah. Oyong-oyong terus itu yahin. Ayo aja dua kali gampang. Lu cokor Déwa, seneng. Negak pagegojakan ring pianak titiang. Negak tangkil ke Ida Dwagung. Ida Dwagung. Sugro, sugro titiang Dwagung. Sing Ida negak. Titiang. Anika nika adu berat. Nih, nika paralon nika tu. Paralon, paralon. Paras ayu bodi cara galon. Eh, lepung galon. Nungging jero. Sugro, sugro titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahina ring dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyaji. Mangda Ida prasida nedun, Ratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Awinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina ini. Sampun suud mayadnya. Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai sajan inggih, inggih. Ya sapunika ngiring, kok anu, mesuya. Eh, sayang, sayang, sayang. Wah, iya. Tangan-tangan, apa jero rumah. Ada. Belum, belum. Kayun, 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 ya, tinggal. Ané sukla atur. Ah, nah, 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 bapa ngiring, bapa ngiring. Ini nasi, Bu. Dia mana sih? Ngiring simpang, ayo. Iya, aduh. Ini nasi sedok pasangannya. Tapi jangan kan tuh, eh. Nah, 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 nah. Gerak, misi siap, kanggo, misi. Inggih, mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Inayang baosin, dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dong udah dados kayang mangkin putran dini puni cening. Tan raos saking mobor. Dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran dini. Ya, dan iwan titiang uning ya, puniki titiang rauh ya. Lantang, lantang tuh déwané nih. Mara ibun déwa ngajak-ngajak déwa, suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kaping ragané déwa. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan ing déwa ning. Mapan déwa putran ibu ni sinunggil. Ning. Anu, Bu. Sedang melau pesan nih. Ibu nak suwud-suwud musudu. Ajak ayo nak bareng-bareng ajak ibu. Ibu nang antos raga. Pastika kuwi nih déwa teka ring tengah wana. Dan keluwen dan ji. Ya. Urusan tiang ampun intonasi nika di pondok. Eh, nek anu. Mana tiang nika? Cai parekan jadadu rija kairing cai Gusten cai ne. Genep, genep, nika ring pedukuhan. Pedukuhan? Ring dadi dukuh tamu cici. Mula mana dua bajang-bajang. Weh, apa aturina putran tu? Rayunan. Apa beda? Rayunan, kecek John. Beda apa? Be siap. Be siap. Goreng. Ya. Sate. Ya. Nggih. Oh, gitu? Ayam mau panggang, mau goreng. Dan ayam be siap mau panggang. Nggih. Mau goreng. Nggih. Dandu. Isi bakso John orang saya. Nggih. Nggih. Sate sampun mau panggang, mau goreng. Ya. Bakso. Di puri tenten mangkin ajang-ajang. Iya. Iya. Ibu nak wénten karya. Titiang sareng beli kadang boleh oleh. Iya. Dadi kali sampun beli to. Aduh. Dadi pepragat kan ya, Mas? Sampun, sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikun nano. Aji atur ngoten lunga-lunga no dia mereka anu karya anak. Dia aji paling siap-siap. Bisa untuk karya. Bagong. Sugra titiang matur. Kados kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Hyang Anak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Kadi wau matur sampun katuran srayunan, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tanggun Titi. Kémawon boya titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tanggun Titi, wusanipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun. Matatah punika duluring karya. Yén manah antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surudan katur antuk Ida Hyang Anak. Nénten malu beli. Jeg tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pang sing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengit dadi abang beli. Ora. Engkén. Yén amonto tugas atur parekané itopok kelawan Ida Lir. Dingeh cai. Nang bener matakon. Oh, itu masih cai Ida Lir. Tiang. Di benangan Ida Dwagung katur rayunan. Apa ada not cai nanang pasia? Wah. Sing ada. Hah? Ada not cai nang irian saté. Hah? Pokoknya John. Ya, anu, apa adané to? Ijo ada perang. Saté bumbu goréng, buin mabasa. Siap belebang, buin magoréng. Sabinaning lungsuran Palungguh Cokor Déwa mikayunin kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nung wiwéka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu ngiring titiang iriki ring puri, parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasin minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Mangura? Disubané tlek-tlek tletekang gelah Paman. Dong udah dadi sanget pesan Paman mabéla pati lawaning Bapa Dukuh. Wasih! Kaya kéto atur Pamané. Bareng Paman carana belog, ha? Seken atur ibu Paman Agung, seken atur para-parakan lah. Nu Paman mabéla. Inggih, Ratu Dwagung. Napi malih sabinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun I Dukuh Tanggun Titi. Dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anak. Ampun iya kadi lungsuran aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa bakal kalih ipun rasa ten sida purun jaga langgianga ring Cokor Déwa. Wah! Wih! Tiang Ratu Bapa. Sing daya gelah, jangan jadinya. Dan bina calon tumo tingkah cina. Rasa anget yang gelah, kenyaput saput gelah. Dong cekaning teka. Uling di tengah cai kan nyedot getih gelah nang jenih. Patuh idung cai ngajak I Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani magedi saksi beli itu. Wakis mumet ngelah pengabek cercai. Ora. Dingeh cai. Pemuda sida anak aku. Ratu Agung. Rasa keselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yan sapuniki ledang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh nganggéang titiang parekan. Napi malih Biasa kéngkén titiang iriki ring puri. Magedi jokoné titiang, magedi. Wah! Nggih. Boleh. Jemak sampatné. Nggih. Sampat aja lah. Nah. Wéh, dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalan sing ada lé. Apa tuh pergi sih? Nah, beli. Bukan. Sampatné. Nggih. Walau ada kepesan dia kena pada beli. Apa kena cai né? Titiang makaad uli puri dadi suud nyan pada ring Ida Dwagung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada jenala apa-apa dini di puri. Perasaan itu nah. Ih. Ya, kamu. Iu, dia cai. Nak muji aja magedi. Titiang mapamit. Iya. Suba mirib aku ngrasa beneh kejang. Yén kéné tingkah ya dukuh takon titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya. Kejang. Pamekas. Pajalan paman. Inggih. Matiang ya dukuh takon titi. I Dukuh Tangun Titi. Bener. Waku, yén kadi punika wangiang titiang makusara. Ya, Du. Tut pajalanan aku. Lah, udah mau jalan. Jalan. Tangi, tangi. Puri. Terus. Terus, Du. Utawa karma pala cicing. Tundén ada papakan kasih. Jani cai kena tekén karma palané. Yén sing camput, I Dukuh Tangun Titi. Bakal jajan. Ngiring sep Ida Sang Hyang Surya. Kija ya lakuna nik-nik. Kija ya lakuna ijening ngajak pedadua. Kanti kali jani sing teka. I déwék marasa. Mangka pulun saini. Yang Gusti Patih. Manakan titiang sina, Paduka Gusti. Makin-makin dumun. Rauh Paduka Gusti kadi ladang sara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Nggih. Makesiab cai, waké teka mlebune mai ka padukuhan Tangun Titi. Hah? Mirib yén ibi puan sing ada sato bani macelep mai. Bon karirian cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani agung teka mai makesiab. Kénkén. Belum matah-matah pesu, makeliap jeneng cainé semeng. Tawang cai. Awinang waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upun-upun tekén cai. Reh saluiring karma wenang mapala. Hah? Bena matakon kén cai jani, ada cai kagugu. Dini di Tangun Titi ulian nyén. Kadén waké agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados, dados. dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten satru purun. Gusti, yén gumanti dukuh tangun, yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuwa. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsuran titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih sampun saé. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Éh, abesik bani ci pramada tekén linggih Ida Anak Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud genteg linggih, lungsuran surudang pianak cainé, ané baang cai Ida Anak Agung. Lah, titiang kasengguh ngaturang carikan, lungsuran, ngaturang lungsuran. Petang cai baan cainé. Sira di gumi ten ngajengang carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sakananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan payung, carikan bungkusan. Yén jagi anggé banten, pawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané pasil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang Ida sané sukla. Talenan makering sami punika sampun omah. Ring dija genah. Iya. Iwu cai mundur tekén waké. Sing ada lén waké teka mai mula tuah. Mamargiang nyalanang titah Ida Anak Agung. Pang sing bangga. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu sané karna. Sampun pragat yasan titiang ring padem. Ledang Ida nyambut jiwa pramanan titiang. Madak. Sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat surya. Éh, kadén cai ulian cai ngetélang yah mata. Mila biagung rasa angen tekén kudang cainé. Kéwala kéné, da nyén cai salah tampi. Biagung cai nyeret getih cai, mesbes bangkén cainé. Res solah cainé, sing ada pangrasa tekén Biagung, uling kéto las wakéné, pak, pagel. Cik, mai bakal, Cik. Mai. Yén sing majeret getih cai mati. Yén sing dibakul cai mati. Cicing. Bakal, Cik. Aduh, aduh. Wirid kudang tiban Biagung, sing taén nyeret anu madan getih jelema. Éh, ukuh tabuh titi. Tebak ukul cainé, nyén ané mirib pramabéla. Da lebihan ke 5 juta, rebut Biagung ini, yén sing wuk umah cainé. Bangun titi. Apa jemak gaéné nak peragan mamocor. Yén mula tulis kidaté madagang. Mati, jangan. Punggung pakesabatan konyang bebet gaya apa bé jemak? Nasib mula sial. Apa ngalih gaé pang sukses. Bo ke kodok éwah masih tepuk. Liu nak beli tuak. Oh. Kalau saya ada mayah. Tungkul mabuk, sing ja tuaké keras. Men? Minum keras, pemabuk, mayah sing. Tagih pis galak, ya. Galak. Oké, wah, hebat. Kaméra cang adep, cang payu meli nasi. Adep kaméra ci. Tiang men. Gini-gini. Muncul oleh gaé. Mai mulih. Masih nyana aja pakai ke kota, cang mulih. Jangan dulu ngapain pangénggal tekan di pondok, mai. Sarwangé nyala ati. Lek ada mau kejang madep, men. Lén kali mam jalan ini. Tuh. Waduh. Waduh. Daulan Déwa. Sing ada nak olah, sing ada nak liwat. Yén kéné to. Apa nak mageling, nak geling, Cul, mageling. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli jireng di rang raos né, kena. Kena, ban, to, bapa dagang sampin to. Hah? Ané mokoh-mokoh. Hah? Nasné lengar, bokné gombrang. Wah, ija, ija man. Nas lengar, bok gombrang. Yo. Oh. Tiang sing jahat lén. Tiang lah watang itu jero. Ané. Kéto. Tiang idup takut titi. Oh. Tiang watangan idup takut jero né. Panggil. Bagus. Bagus to nyén ada jero. Oh, ada paling bagus, paling bagus. Cak. Hah? Siapa? Sing, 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 tuané lantung, ané tegeh. Tiang Madé Karuna dan tiang apa? Madé Karuna. Apa? Men, to, néné buntar, to. Ya. Yén ada. Pokokné apal, Bos. Bentar, orang sih. Apal. Oh, to, besik, ané badan bisi selam, to, to. Yang kulit, kok. Dia mau munyi, ya? Munyi, nih. Adi bangké bisa memunyi, ya, heran, Bang. Masih bangké nggak bedik. Bangké nggak bedik. Bapa ngidih tulung, bapa ngidih tulung. Pang sing jeg kanti kebes-bes, pang cicing, bangké bapa. Tanem, tanem, saulah bapa. Ora nanem. Pati ora kok paling bagus. Ya ora bagus, Pak, ya nanem. Jadi bangké merentah. Ya, Pak. Ya, kene, kene, san. Jadi, Pak, Pak Pina, Bi. Kengken to. Olah sing, olah sing, apa sing? Iraga dadi manusa, nak pamaraga lakar sing lu. Sing ngidang bapa jenak jernih, duaning kungkuman bapa né suba rusak. Tanem, tanem. Ya, lalu, Pok, kan mapitungan malu. Jadi, iki tak mati. Dia pasti kan lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lah, jadi tulungin dia. Tulungin dia. Beli barang nulungin. Tanem bangké dia. Mai. Saya, saya, saya. Ada sinyal, Di. Oh, nanti ya. Mai tulungin. Sing, sing, nah, nah, mau sinyal nulungin kene nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama beraya. Manian beli mati, sing masih kan ada nulungin. Sing idang nanam didi. Idang nanam bangkén pedidi. Oh, nah, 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 nah. Mai, baca. Mai, mai, mai. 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 Mai, mai. Aduh, dalam ya, loh. Aku mati, mati. Aduh, mati, kok gini? Ih, Dewa Ratu. Pas keliwat saja beli gulé nih. Dan bangké bunga misi ngentot aja nanem. Dogén kok ada. Duh. Mi, apa di basangné di situ? Periksa. Mi, mi, kantong. Mi, misi pipis deh, misi pipis. Kéngkén tanem nih deh. Pipis nih. Oh. Pes to, pes. Pes, pes. Mana nih? Kisilang, kisilang, kisilang. Kedap, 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 kedap. Kosong, kosong, kosong. Nade, nade, ada, ada. Wih, wih, Kamar, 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 kamar. Limané pegang, limané mana nih? Bos, bos. Wih, banget. Wih, ini, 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 Pak. Ayo, Pak. Aduh. Mimih. Aduh. Nih, nih, orang. Ini boleh, kalau ini pas, ini pas, sana, meh. Didi, didi, urungin, didi, didi, urungin. Oh. Ning. Cening. Diam, lo. Kau, kau, bertahan. Kau, kan, kakek, lo. Aliang, mati, aliang. Mati, kan, yo. Aliang inget, Cening. Liunang nih. Aduh. Nih, Pak. Pang ada, pang ada setanan apa? Lawang tongos apa ini? Ini boleh. Jadi mati urusan tuh. Orangnya isiné inget, apa isiné, Pak? Ingetin. Kéné anak mati, pang ada nak ngingetin. Oh. Harus di gumuk itu isinya tulisan. Tulisan. Kalimatné nyén. Tulisannya kayak gitu, Bang, bener, Bang? Dukuh Tanggun Titi, udah kayak tulisannya, Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah. Ija, ija ada unduk meninggal dengan selamat. Alasan ini kan orang. Karena apa aja bakat kamu orang ada tulisannya. Ada, ada, ada nang apa? Yan sing urusan anu. Lah lalu, para bahan pamor nih. Wah, ini seneng deh. Yang bangké merintah. Oh, bangké. Nih, kawan nih, kalau mama pingat ya. Pak Dijane jang nih, ya. Oh, ditu, ya. Ini. Oh. Pak Nadiem. Iya, ada nak liwat. Karena nanti dia ada di jok. Iya, ada nak liwat, nak liwat. Kena pada ngingetin. Coba. Bahkan ada macam. Liwat sing kena pada ngingetin. Nak beliwat, kéngkén ngingetin. Nah, saya kayak ada nak liwat, idang pada maca tuh. Oh, gitu. Oh. Itu ada. Ini ada man. Suksma, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba lewat di bangké ini. Aulah, Bapa, cening. Ini jani sekarang tolih. Kelod kangin, cening, kelod kangin tolih. Ada ditu tiang. Jemak tolih. Apel. Bang ide tiang. Aduh. Angon kenapa? Angon kenapa? Oh, tiang bang ide tiang kuning aja nih. Ah, kéné. Aku semat. Ini semat. Ini kamu sahan raga tuh. Yé, yén cang pedagang semat, begarang cewek-cewek. Adi. Ditu meli semat, beli komang apel. Sematné luung, gilik-gilik lantang, gedé. Wah, demen ja cing ada semat, gilik lantang. Semat gedé-gedé, wéh. Semat tuh expired. Ning. Angon kan, aduh, gelingan jenengé kadén mau dagang tuak. Ning sebet angon sanan. Oh, bang ide tiang angon sanan. Duh, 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 jeneng pari cedol laut, laut tak jemak. Bicara kadén nih. Laut tak. Ali-ali, ali-ali. Ané ngeraos nasi sekan mesti. Oh, iya kadén nih. Kadén mampis. Kadén mampis. Iya, Pak. Bo, bo, bo. Makirim aji mana teding ya, bebetetak baru. Oh, ada nak pipis, bang balik kantong pedang sing misi. Nah, nah, engal-engal sing mulih. Sing siapa? Kalin bapa jeneng, kalin bapa. Angon sanan nih, Pak. Ini pedagang tuak ya. Aduh, ini pedagang tuak. Eh, nyén nawang. Hah? Nak mati ngurin mang hadiah kéné sing tawang nyanan rezeki teka. Oh. Jadi dia pedagang tuak. Pedagang tuak, mai. Ai sanan, sanan, ai sanan. Ukir. Tapi ukir. Prada panglu. Oh, panglu. Pangluung ya. Nyén nawang. Mulian dulu gini bapa. Oh. Bangun ide lakar sanan. Amun pedagang saget nyalais. Saja udah deh. Yén kita cocok nih. Aduh. Jani mirip ada perubahan sesaget yang sing kena masih pas kemarin ya. Baik, sambil udah sijil di sana. Ayo, ayo, baca. Harap lo ini. Boleh lah. Sukses, Bapak. Balas anak ya, Bapak. Aduh. Tes, tes. Seger sajan. Engkén, engkén, ya. Buka engkén. Ngomong man. Ya basangé tes masih kabot mau makejang kedas. Artinya lo ya dibuka. Oh. Nah, iya, nih, iya, iya, kali dua ke nyilem. Prabot masih suba. Halo, nyilem. Nih jani pang sing énggalan tengai kok. Bagus, sangat. Iya, masih suba sedot. Oh, nanti boleh lah. Jalan énggalan mulih. Eh, loh. Mbok Luh, kemudian dadi kéné umah. Aduh, aduh, Bapak dija, Bapak. Bapak sing ada. Kémong kena ké. Liu putusan Ida Anaké Agung, Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang utusan ring karang kapatihan medal singgih Ratu mangkin. Paman Agung? Inggih, titiang. Né jani gladot petangan kapin pagudan, Paman. Inggih, napi kabaos, Paman? Depang né suba liwat-liwat sing taén buka kéné. Demuda dadi sing ada panjang teka mai ka Puri Surya Kencana. Nak kéngkén unduké, Paman? Sugra titiang matur kadi mangkin. Madaging kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, gumanti nénten wénten panjak tangkil ka puri kadi mangkin. Napi sané mawinan? Apané mawinan? Sampun titiang maseselah, Ratu Déwagung. Pamekas kawéntenané puniki rika ring pangatepan. Apa ada? Ipun parekan Palungguh Cokor I Déwa, I Madé Karuna ngamolihang punika jatu. Sami semuyuk panjaké mrika raris rauh ring pakubonipun. Duaning makuéh pinunas pangidihipun irika kénten. Yén sing gelah matakon, Paman sing matur, uling makelo suba ban Paman ngengkebang unduk kéné. Nyalit manah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan kadi punika sinah Palungguh Cokor I Déwa? Brahmantia duka ring sikian. Di kéngkéné gelah sing pedih, sekala panjang sing ada mai ke puri. Daya kéto atur Paman. Kena buat gelah. Uli kijaman matan Paman kena gelah narka. Yén kéné unduké Paman maseka né Paman. Satmaka Paman ngamadakang panguwung Puri Surya Kencana né kéto kena Pamané. Amatra nénten wénten manah titiang kadi punika ulah. Né jani kangguang kitan Pamané nah. Lelakan puri. Matur ring Ida Beli Agung. Tenang biang déwa kanti ngamres kéné. Di kéngkén di tiang ten ngamres. Né mangkin sampun undukang pangabih beliné sayang. Bang yang tiang suan puri. Oh, inggih, nah, benar, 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 matur. Apa atur aku kapining adi kanti kéto ya, Di? Nugra titiang matur, wénten baos Ida Yari ring sikian titiang, mawinan wajah nénten wénten rauh tangkil ka puri, Ratu Agung. Benar matur, benar, benar, benar. Kéngkén mirip unduk né. Sampun saking sué titiang maseselah. Punika ring pegatepan parekan Palungguh Cokor Déwa, I Madé Karuna ngamolihang puniki jatu, polih ipun nyambut kabosanan tuah. Mangkin kawéntenan ipun Ratu Agung sedeng siketa mangkin kawéntenan ipun. Napi pinunas panjak sida kasidin. Yén ané tiwas prasida sugih, yén ané sukan prasida kénak, panyukane kadi punika. Nika mawinan raris matiosan baktinipun panjak ring kawéntenanipun I Madé Karuna. Oh, inggih yén kéné unduké. Patutné Agung kemu jani nyelah. Tagih sanan tuaké. Yén alih atas dresta, né ada dini jagat ini. Ini kekertaan jagat. Yén depan ya gelah. Manut né madan. Apa adané? Pica utawi apa ja mat? Patut ia matur ka puri. Tuh ia sing ada matur undang jam ini. Sajaba Agung né kemu. Oh, yén kadi punika, pangiang titiang malih nyelah kawéntenanipun I Madé Karuna. Palungguh, Palungguh Cokor Déwa. Kalau kéné. Inggih. Tagih yén benar-benar. Raris? Sanan tuaké tagih kéné ya. Yén sing bangun, lautan. Kéngkén kena ke Agungé. Matiang, matiang ya. Yén kadi punika, wangiang titiang kadi mangkin ngumargi. Palungguh, Palungguh Cokor. Jalan. Inggih. Pakaian dinasé ulung. Sing dadi pegawai negeri dinasé ngoyong. Kéné dadi nak sugih. Tumbén-tumbén dadi nak sugih gitu, Bro. Kalau orang kaya sombong, wajar. Tetapi kalau orang miskin sombong, keterlaluan. Aduh, ulian sanan tuak. Ci, ini penganggon ci. Iya, iya, ini nak. Beli kalong. Iya, nak lacur, iya, nak lacur, kéngkén mabangkes. Iya, nak lacur kasepidan, mabangkes nuju gelem, lem. Krisis. Yén jani raga ba sugih, lén bangkesé. Bangkesé lén. Oh, bangkesé lén. Sukses. Ini wedeman ati yén berarti nak sugih, mabangkes kan berbeda. Lén. Lén. Ih. Dia jember. Oh, enggak, Mas. Beliang yo, raga orang. Nu nih, tahu kita. Kok sugih nu dang lagi nu pelek ya. Kadrok deh, kadrok. Beli sugih ulian nyén ten makeneh beli. Ulian bapa. Bapa kemang senang tua. Di bapa matanem sing ada ngabang apa? Beli sugih mati to rumah. Sombong jeung itu mah kesugihan. Jawa lengsak ke di bapa. Ulian bangun ide sanan tua ke di bapa. Awak-awak mungkin mereka kepekane jeglais, ke beli kanti sugih bukan jadi sing kuangan apa? I bapa kan kena yang punjung yang apa? Iya, saja. Kena mati kan? Abang punjung i bapa ni. Kan mau punjung ya ni? Oh, ni badannya begini. Oh, nah, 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 apa? Buang, buang, besik. Apa? Apa koné? Nasi lanying sing misi. Wah, nasi lanying. Tumpeng, nasi lanying, tumpeng ada tu. Tu jin kita. Ni, bo. Ngabeng aja tumpeng nak marah. Main mana? Dalam ni bapa. Yén tumpeng, tumpeng kan sing misi. Tapi déwék suba ngalih-alih nentut pejalan i bapa. Ulih mata, coba kecewa lah sing. Ngalih-ngalih di bapa. Sakit di bapa. Dija jadi alih dulu. Loh. Loh, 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 loh. Dia ada kemumukan, Bor. Dia ada kemukan nih, loh. Kemukan. Dia ni udah ngelaga kemukan. Yang siap boleh nuanya. Anyar, anyar. Mana isi tulisan? Tulisan, baca lo, baca. Tulisan. Isi tulisan lo. Tulisan. Dukuh. Tangun Titi. Ibu. Bapa. Bapa. Ayo. Mari dia ngalih ragan bapa, bapa. Dari ulah-ulah ngetek nah. Wong sing akal munggunen. Mirip liu nak pada dukuh Tangun Titi. Bangsa palat. Tawang yén sujatin ané mati né. Lakar bongkar bang kudu pada né. Lakar bongkar. Woi, woi, woi. Ah, apa awal né? Ah, né boné ngemaling-ngemaling pis bolong, eh. Si awang-awang dah. Weh, weh, makan, makan, makan. Eh, gede, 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 gede. Ah, gede, gede, gede. Apa awang? Jelema lengah-lengah. Sirawan ama munyung, siap. Apa ngawang? Mirip ya mau munyung nak. Ya, polos-polosin, orangnya polos-polosin. Bang, suksema apa? Né tumbén, tiang sing ada inget nyaman tiang né, né klik-klik, beli gulé, beli apa. Né tiang main apa, apa punjung, apa, apa kangguang. Kangguang, apa? Moncoké kangguang apa ngeraos? Moncoké. Oh. Suksema. Lo jin mantra. Coba jangan mantra, sing bisa. Sing bisa mau mantra, no. Oh. Kangguang apa? Kangguang, Po. Nak sing ada apa nyen, Po? Wah, nasi punjung, laklak bingkang, misi bapa dedemenan bapa, eh. Tunggu deh dari ngawang-ngawang, tinggal tiang ada munyi, Mo. Iya, nak, bapa. Iya, iya, mirip ngelah munyi, Nenek Mok Lo. Oh, udah apa, apa kuangan punjung tiangé, Po? Iya, Kang, iya, Kang, awas, Bapa. Cara munyi di bapa. Cara munyi di bapa. Bapa. Manubagi pesan bapa cening. Aku ini anak. Né sing jada lén duah. Ajaka luané nulungin anak. Bapa. Adéné bapa, sajané lalu bubukané mono. Aduh, bapa. Tunggu dadi las, bapa, ngalih pianak. Tunggu dadi las, bapa, ngalih pianak. Bapa ngalih, bapa ngalih, cening mati. Ulian bapa kaprajaya kapisunayang. Mawinan bapa masih lapus. Né duaké Madé Karuna kané nulungin. Bapa. Nana, nana, bapa. Suba tiang uga mémé. Jani bapa ngalih mati. Bapa suba rumasang reraman tiang, bapa. Yén bakal glanting ini jani ngolong. Bakal nyebetang uduh kena mulut tua. Alon-alon. Kondén kadi rasa perangkat yang gampang. Kéwalané mula majalan bapa. Dumadak, dumadak bapa. Mantongos ané melah. Ngemasin, ngemasin. Ya, sayang, ya. Madé Karuna. Ya, sang, ya, sang. Itu masih apa? Bapa. Mati gén ingetang bapa. Umah bapané suba telah, suba telah. Sing ada tongos sing cening bakal masanjo. Kija ya pajalan, Madé. Bapa mantongos ané melah. Ajak ya nyelah. Cingak masih tiang uli di geni. Ajak ya anak bapa. Bapa. Anak-anak suwun-suwun sebet amonto. Mara sumeken jama beli sih, Bang. Maka kajakonian. Nah, sekali halo, halo, halo. Ya, ada sih kuliah nih. Kuliah nih bapa. Nih ada lah, sepanak-panak nih bapa kesengsaraan gini. Sing rasa sing luwung payun tiang beli koma. Yén madan Beli Madé Karuna. Beli Madé Karuna. Beli. Beli, beli guling. Duh, beli yang mana? Kok ngapal asmara putra? Ané madan Luh Belong ya? Iya, beli. Luh Belong. Tuh. Ada yang mongkét. Ini, ini Luh Mongkét. Tiang mongkét, Luh Mongkét. Ini, ini. Ada tiang itu ahli Luh Santi beli. Luh Santi. Ini, ini, ini. Tiang Luh Luas ada. Luh Luas. Luas bahasa apa ini masih jadi lacur segala mémé bapa. Umah tiang masih suba puun. Gini, gini. Ija laku tiang. Mirib Luh masih suba ningeh kénkén raos i bapa. Sing ja beli ané ngamatiang i bapa. Beli ajak lu nulungin i bapa. Nulungin i bapa. Bapa maang ilih sanan. Ulian sanan beli sugih jatuh sing. Tadi kéné ngredek beli, beli emas itu. Sing sombong beli. Tiang beli, tiang kapinin beli. Lah jadi menyama. Tiang nyuksemang pesan legan beli né. Beli sugih, beli liang. Kéwala panak-panak di bapa sengsara, apa gunanya? Apa gunanya hidup sugih? Dan dari ulung raos lan ke pondok beli né beli sing kuangan apa? Tulungin tiang. Dia kata orang tulungin. Jumah beli suba ada villa dasa. Wih, di jumah. Sajan tuh, sajan. Dasa villa. Iya, di kamar 236, Bang. Kamar. Cing lah, villa awak dasa, kéngkén nomor 36. Nah, punah, hebat. Legan beli nidih tiang. Dong suba tiang meratin kali beli. Dia ngerambang kéto. Sudah apa ja pagelahan beliné yang beli. Itu pagelahan luhé jak konyang. Main, main. Pagelahan luh. Main, main, ada, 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 ada. Jadi ini pondok beli. Oh, ini jalan itu. Onen membangun, beli onen sempat. Ajak, ajak, ajak. Ajak beli yang tahu, kan? Ajak, ayo. Suud, suud, luh sebet, diambén paoné luh lega meli. Sing kerja sebet kena luh beli bareng ngerasang sebet masih. Beli Madé. Kayang kejani tiang konén prasida bakal ngensapang paundukan batin bapan tiangé. Dong suba lantas beli. Konén maan tiang mayah utang kapining rerama. Né jani bapa suba ngalain mati, Beli. Kéné luh, bal makinah panggigisan sebet. I manusa pajalané tuah telu. Lekad, maurip, pamragat lakar mati. Kadi rasa niat yang peninggalan luh ngeling. I bapa sing lakar mawali idup, Beli. Beli. Disubané ada raos Beli né buka kéto marep kapining tiang. Mara dadi mutu galang apadang keneh tiangé Beli Madé. Beli Madé. Tiang lho. Nah, mai malu Beli. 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 Ya. Yang mana tuh beli pekan aja beli ke Mahapal. Hah? Aduh, orta beli. Orta apa tuh? Lacur né beli, lacur iraga beli. Kéngkén lacur kéngkén. Sanané karsang gén ida anak aku. Hah? Sanan tuah ké lo? Beli nak ningeh masih kéto di pekan. Sanan tuah. Kéngkén aja kéngkén, Pak. Kéngkén suud lah kau. Yén kanti ambil lo sanané. Apa lakar botol dini? Tuh. Saling nyekel kain bilang. Adep kalau menang sing. Jani lem makedah aja makejang. Kéngkén, kéngkén berdaya pang sing katur sanan tuah. Nah, cing lah itu, kéngkén tuh. Kéngkén apa deh? Beli, buka aja makejang, Beli. Nengil, Beli. Nang pedingahang malu munyin tiang, Beli. Da beli mapangenan sebet ajak makejang. Sing dadi sing pragatang uliang sebet, Beli. Beli. Yang. Jani kéné san ban madaya nang bangun malu, Beli. Jani kéné san ban madaya. Apan Ida Dwagung ngarsayang sanan tuah kéto. Né jani lan ngadang pasiwaran, Beli. Hah? Jalan mo. Hah? Pasiwaran. Tuah beneh, Beli. Mana yang mau bantang saya marah apa? Apa? Kemudian tadi beli belog. Sanan tuah kéto, angon bantang siwamara, Beli. Man? Mat makan saya marah nih. Nyén ja prasida negesin sanan tuah kéto, tur maning patut teges ia né. To pinaka jayanti di pasiwaran, kok lo. Tur menang. Bener. Menang. Tur maning pikolih anaké jayanti sing ada lén. Tuah sanan tuaké sida katur. Tur maning yéning muani anaké to prasida negesin sanan tuaké. Hah? Tiang misadia bakal masomahan. Majangkepan lawanin ajak nak muani. Ini, kene, kene, kene lo. Di sumane pindah-pindah beli. Bakal ingat beli. Ane nawang ngasing sanan tuaké nyén. Pan beli, beli sing nawang. Beli sing nawang. Oh, beli né nampi kan masih nawang. Beli nawang. Eh? Nawang. Eh? Nawang. Sing, apa ben tiang sing nepuk ngono. Jadi kéngkén ban nih. Tiang ane nawang. Hah? Teges sanan tuak itu. Iya, iya. Apane bapa nunden tiang di pengipian bapa. Oh, nawang. Oh, iluh nawang. Iya, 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 itu udah bawa pesu. Adi gitu. Tunggu dia. Jangan ada nak bagus, orina tadi juang sana. Liu sadayan beli. Ah, jadi bujang itu. Ah, cang setuju, cang ngadang sayembara. Apa? Lihat, oke, setuju. Jadi panitia iraga. Hah? Ngadang sayembara raga. Ané nawang jawabané raga. Ah. Ini jadi wasit, jadi jurinya. Cang. Oh. Apa lah di juri? Jangan asal ngomong orang sangan tua. Mau ngebaca kalah. Oh, kalah. Sing bakal nang lo santi sing bakal. Mapan, cocok, cocok. Mapan juri. Ah, juri. Tidak boleh diganggu gugat. Tidak bisa diganggu gugat. Nah. Ya gitu. Ya begitu lah. Sobiahan, sobiahan, jalan. Sobiahan, sobiahan. Jalan, jalan. Nah, nah. Beli jadian. Ada apa? Ayo, jalan, jalan, jalan. Yén ratu, ini melinggih. Linggih. Yén parekan, yén panjak-panjak, peteng bang negak. Nih, dija jang nih. Tuh. Oh. Juri kemawé ini negak. Oh, iya. Nah, pada-pada aja. Ah. Bang sing ada makatang sana nih. Asal buat Jawa apa aja. Lih. Kadi rasa bener aja pelihan. Pelihan. Lu santi sing bakal. Awas kanan katur. Yén ada nak menang. Dan dua kilangan, kilangan dua santi. Kilangan sana dua. Nah. Ini, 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 ini. Nah, swayambara. Ah, oné. Oné mulai. Nyoba. Oh, nyoba. Woi. Pada pegang, pada pegang. Hei. Ampura niki. Oh, perang itu saking napi? Wih, liu pemilat pas kemarin, pengiring ya, pengiring. Milu, si Mara. Milu. Milu. Ini, ini, ini. Oke, beli, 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 beli. Wih. Nah, syukuran apa kan niki perang itu saking napi? Saking napi. Mas, bagus, bagus perang itu. Bagus. Nah, kan. Oh. Titiang mawit saking Bukit Seni. Bukit Seni. Bukit Seni. Gumanti patut pisan. Jagi kemiletin. Niki, masa betul sareng kalih. Betul, titiang sareng kalih. Niki, niki, niki. Ledangan, ledangan. Wadah kan ibu niki, kue sareng kono, titiang, titiang, terus niki. Weh, ini, ini. Ada di dulurnya pesan tiga. Di dulur pesan tiga. Nah, si daki pesan tiga. Woi. Oh. Iki kena sawa mara. Eh, waktu ada di milu jelas. Ada foto waktu ada. Dengan awak ngeraos, kéngkén uger-uger saya mara nih. Pemilat tuh sing ada lén cenik kelih tua bajang. Mara déwék tua aja. Nah, aja, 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 pasti ngelan mati. Nah, ya. Bukan kalah. Bukan kalah, Bu. Nah, ada apa begitu? Ada apa, Kang? Bagus. Pesisir, sisir ada pesengan ini. Bapa madan Ganjrung. Oh. Nah, ya kalah boleh asal. Bapa Ganjrung. Enggak. Enggak, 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 enggak. Ganjrung bukan kalah. Wah. Wah. Panitia nih. Panitia. Nah, dia seni, apa kerdakonan? Jajan bungut ya. Né bungut ké tepuk. Kan jang né bungut ya. Né sing bungut nih. Apa? Sujen. Sujen. Tuh. Bawa kelinci dari jelema. Ah. Oh. Oh, oh, 58 tahun. Oh, benar, Bang. Memang pensiun. Udah bangé jelema kéné biasa. Adi gitu. Kira-kira kita nanti. Oh, stoknya buat lah, pabrik mau mati. Oh, gitu. Tenang, jangan paling terakhir. Panitia. Oke. Panitia. Panitia. Kan, panitia nyada nih. Emang apal? Apal. Dhisik, dhisik. Ada. Ada ide. Ada ide tuh. Apal. Ah, ada nih apal. Adan tuh, adan sing apal tuh ada sajeng nih, jeng. Lu mau apa mau adan buah-buahan ini? Nih, gue mau makejang perang. Ratuné katurin pang baru milu bareng masayembara. Asa bekelas né Ratuné rauh. Sing ada, sing ben asané. Aduh, aduh, inggih. Inggih, tuh. Adi, kawijen. Milu masayembara né. Inggih. Eh, Ratu, Kak milu. Iya, Kak, dah tua tadi, Bang. Bapak dengar apa? Juri, ini juri, juri. Ratu. Ah. Yolas boleh ajak onyana yang kemakatan semua. Ah, pasti. Oh, cager. Buset. Titiang nglungsur uratian. Nggih. Oh, ya, dia ngegembal. Sareng sinamian sami. Menang, menang, Dumut, menang, menang. Inayang menang, Bos, Bos. Wénten sané jagi atur panyumbrahman titiang samatra. Inggih Ratu sareng sinamian. Sané sampun prasida ledang ngrauhin indik karya siwamaran titiang. Sané mangkin wénten atur titiang samatra. Sané pinaka bantang siwamarané punika boya wénten tios, puniki wantah sanan tuah. Sang sapasira ja malih, Bos, Bos, sané prasida negesin sanan tuaké puniki. Samalihné patut teges ipuné. Punika sané kabaos jayanti ring pasiwamaran. Samalihné pikolihnyané boya wénten tios. Sanan tuaké puniki jagi katur. Samalihné yéning anaké punika lanang, titiang misadia pinaka rabin anaké lanang punika. Besik man sanan tuak. Inggih. Aduh, man rabi ya. Ya, ya, makana ya. Nah, inggih. Ya, adi punika mungguing mat-matan sayembara. Nggih. Duaning sampun kamanah titiang, sané pinih ajeng ngrauhin pondok titiang, wantah saking puri saking Suri Kencana. Ya, malu. Nah, terus. Terus. Hah? Mana kan duit, Mun? Oh, Bapak. Nggih, kalau kéné, napi tu? Yén awak makateng yang bana. Aduh, nyuang kadang di tiang ajak sirep tu. Wah, sing dadi. Udah harus. Ngono mengal. Yuk, Pak, Pak, Pak. Sanan tuak. So, semengan mara bangun. Dua, duaning sampun puput. Telu, tebing junguh. Adi kéto artiné, Pok. Tuh, tawang, Cang. Oh. Aduh, makan aku, aduh. Benar, benar. Apa sih? Nah, ampun. Leh, leh. Leh, tuh. Leh. Leh. Né jani tingang, né tingang. Ya. Ai, nih. Bunjun, bunjun. Cuka. Rabi, jadi nyun kok gitu. Sing dadi angon makipak sirah kok. Vertigo. Sirah angon makipak kan. Raja gelem-geleman masih pang milu. Artin sanan tuané. Oyong udah bekemblong dah kepeleng can dah kebonyan. Sanan tuak. Artiné? Artiné, apa sih sanan tuak? Artiné tuh, artiné. Aduh, sanan tuak. Lu? Sanan tuak. Iya. Lu. Oh. Coba keras, setruk nyananya. Ada. Tadi cara laci-laci karat korot gitu, gitu. Nggih, duaning sampun ten mulihan, mangkin siosan niki sareng kalih jaga ngawitaken sayembara. Durusang pamilet. Iya, sané durusang, tiosan, durusang. Sané mangkin ngawit. Oh, niki, durusang niki, Ratu Agung. Yan awak makan, yang bana. Ada. Caleg saja. Caleg itu. Lu Agung caleg. Mohon sadurung titiang jagi nglaksanayang. Dadosé titiang mangda tatas uning dumun. Sang sapasira sané ngamiletin niki? Niki panitia, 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 panitia. Né dados ngamiletin titiang puniki, niki, niki. Itu, itu, malih siki, nggih. Kak Kacruk. Nggih. Kak. Sané dados bantang pawisawa. Puniki sanan tuak. Nggih, betul. Tapi tegasné nika. Tapi tegasné lala celele. Sanan tuak. Se artiné sesana. Nan geginan. Tu tetujon. Wak iraga. Apa? Oh. Bang penatar. Aduh. Nah, udah bagus sih. Inggih, selanturnyané durus, yén gumanti pacang miwiti sayembara durusang teges sanan tuak. Nggih. Titiang ngilang galah. Praya nyarengin ngamiletin daging pesewa marang duén. Mapiteges sanan tuak. Sa, saking neking tuas. Nan, nangun jagat mangda rahayu. Tu, tuak manah titiang. Sami kawang punika tegesnya. Yang makanya kalah. Sanan iluh, iluh jengoyong jumah di pondok. Ayo. Semengan. Mara bangun. Cocok ayo milu dong. Kak, milu, Kak. Oh. Eh, Kak, Kak. Dia udah ngomong, dia ngomong gungkat nyanan. Kak, apa sugih nih? Ngomong konen sugih dia stroke gitu. Iya dong. Semengan. Kak, Kak, milu. Kak, suba ada dini. Nggih. Tegar-tegarin. Dumadak-dumadak sida ban pekak. Nyawis apa gunan sanan tuak itu? Nggih. Enggak ada, begenit nih, begenit. Ya. Juri apa? Sanan tuak maka ngaran sesana. Ayo, ayo, ayo. Sesana, ada sesana, kan? Ingat, ingat, Ci. Sesana. Engkén ada isi nih, Bu. Eh, kamu yang nih. Beli Madé. Terus suba di beneh teges sanan tuak itu, Beli. Dah. Hei. Tuak. Sing melah pelaksanaan yén buka kéné. Yén kéné wicarané rasa ban wakéné. Ning sangkan ngéka daya. Onén pragat suba makemung. Nah, kénkén unduk. Lawan tuh, lawan, lawan. Eh, saéhang waké mulih melimpatan, adan waké mati dini ngetokin biu permana. Aduh. Nah, yang jani ini. Nang élingang. Kadi atur titiang sané sampun. Sira ja sané nyulitin sayembara. Tan prasida negesin kaon sampun, kaon, kaon. Mapan punika, beli beneh. Segan lo nawang, itu udah beneh. Saja. I Bangput ané miletin siwa marin tuak beneh teges sanan tuak. Oh. Aduh. Oh. Bapa. Ih, bapa baik tekan bapa. Dari konten praga. Bapa ni ada lain, weh. Dadi ngawang-ngawang ada suara. Aduh, bunyi. Bapa ni. Bapa gue nekai. Ni. Siapa? Ya, Bu. Sesana gumanti teges sanan ento. Pangrabdaning kali. Murkaning jana wimuha. Wangrebut atukar. Pada angrebut kawiryan. Gumine Kali Yuga ne. Manusane kepetengan. Konyang makejang pada ngrebut, ngrebut tongos, ngrebut linggih. Twanuring Bharatiya makul lawan Bharatara Wandawa. Jeg makerah masiat ngajak nyama. Ripu ginayuh pakasarayan. Musuh anggona pasayuban. Mawinan sesanane mangguhang. Sangkaning sanan ento. Sanan ento mategen cening. Tegen sesanane pang mangguh. Anggon I Dewa. Nyanggra pakayun lan wacana. Mapan gumi janine. Darma kinurah. Kutane mabatin. Jani cening karuna. Nyén kadén cening dané ané dadi nak lingsir nyén? Sira kriana Patih Ngurah. Aduh, dados ampura Gusti. Ampura titiang Gusti. Nah, bapa sing mapisalah, mapan cai sing nawang unduk petekan bapa mai. Jani lautang cening, iring kriana Patih Ngurah. Kema ka Surya Kencana. Mamidana sira kriana agung mapan agung dosa kurang pati. Abesik pangidih bapa dé, karuna. Nila Santi pianak bapa mula jatu karman i déwa. Ingetang, ingetang. Dagdag kasukertan jagaté di Surya Kencana. Dumugi prasida mamolih pangyasa. Ning, kalin bapa cening, kalin bapa. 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 Bapa ngungsi Surya Loka. Bapa. Suwun mata mangeling. Wénten. Sané mapikolih menang ring pasayembaran wadah Gusti Lingsir. Nah. Yén wadah kangkat atur titiang, titiang kantun, Luh Santi kantun, bajang. Yén wadah ledang, wénten jaga tunas titiang majeng ring Gusti Lingsir. Menapa kali dih, cening? Atur, atur, sané tunas titiang ten wénten tios, Gusti. Gusti kan sampun lingsir niki. Bapa kula suba tua, Bapa. Yang matur munto ke gugup. Nah, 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 gini, gini, gini. Sampura titiang Gusti. Nah. Oh. Gusti kan sampun lingsir. Oh. Sampun lingsir, Bapak apa kan? Mangkin karuna kantun truna. Oh. Mangkin banget pinunas titiang ring Gusti. Gusti kan sampun lingsir. Sing pragatang bedak to kéto carané matur nak. Gendane Gusti kenang beli gula matur, matur. Nawegang Gusti, i apa ten petanggu, i Madé ten petanggu. Mangkin titiang matur ring Gusti. Bener kalau petanggu di raos. Luh Santi kantun bajang. Nggih. Madé Karuna kantun truna. Truna. Yén dados titiang nunas ring Palungguh Gusti, Gusti kan sampun lingsir. Mangkin tunas titiang ring Palungguh Gusti. Madé Karuna. Madé Karuna kantun truna. Kantun truna. Tunas titiang ring Luh Santi. Luh Santi. Bajang. Bajang. Gusti kan sampun lingsir. Sira luas pojok kelutuk. Nyakat tuh. Yén kéné tanya keraos ciné, sebeng ci kena ban bapa ngrasa, sing dingeh mara. Luh Santi mula pejatu karman ceningé. Hah? Kadén kéto bapan ia ngraos mara. Nggih, Gusti kan sampun lingsir. Bin, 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 bin. Bapa tahu, bapa kén lingsir, kéto ada pengucap-ucap bapan ini. Titiang nganten sareng ipun. Bener. Cocok deh, cocok. Hei, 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 hei. Nén malu. Tapi balik lagi. Nén malu, nén, nén. Tapi balik. Bapa teka mai ngudiang kadén cai. Sing ja nolih cai. Nak bapa ngrah pemenang itu. Kena bapa ngudiang, kena bapa ngantenang, kena bapa ngajak mulih, bapa ning lah. Ampun ajak mulih, Gusti kan sampun lingsir. Ben, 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 ci ben. Bapa teka mai. Mula sing ada lén. Kal nyasa kertian jagaté mapan kena ruhara kadi jani. Sangkaning pakardin ya I Patih Agung di puri. Mangkin kayun Palungguh Gusti sapunapi? Jadi, jadi. Nggih. Lautang cai kema ka Surya Kencana. Walesan kéngkén kematian ya dong buku tanggung titi. Yén penyidan cai walesan to jatuhan tuan. Beli Madé, da beli sumanangsaya beli. Ada pangandikan Gusti Patih buka kéto, laksanayang beli. Né ada sanan tuak kéné, né sanan pundut beli. Sinah sanané momo karo dursila dini jagaté, prasida ban beli nglebur, prasida ban beli bakal. Mendingan tuh. Suksma. Pang yasa kertin bapa di jagaté sida paripurna mlajaran. Asapuniki Gusti Lingsir. Yan kadi punika pikarsan Palungguh Gusti, mangda titiang muputang Ibu Dipati Agung pamit. Pangda bagi titiang. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Bakal ci. Pragat ci mati ci Patih Agung. Jadilah anjang tekannya. Kéngkén ya pikolih ya. Lan kéto semua. Dumadak dumadik. Pamargané Beli Madé prasida mapikolih. Prasida dijaya ring payudan. Singgah ke rumah bapa malu. Di rumah bapa besada kamai. Mai memang jalan.